ก็วันนี้เราทุกท่านนะครับเป็นอาจารย์นะครับเรามีความยินดีมากที่ได้มารวมตัวกันในวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่เปิดตัวหนังสือเซตใหม่เลยนะครับในที่แรกใน Southeast Asia เลยนะครับก่อนจะเริ่มนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกล่าว speech นะครับนี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆของคุณแรลลี่บองนะครับคุณแรลลี่บองอยู่นี่นะครับ please welcome Mr. Rally Bong from Singapore นะครับคุณแรลลี่บองเป็น marketing manager และก็เป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับการเปิดตัวหนังสือใหม่นะครับแต่ขออนุญาตพูดตามบทความนี้เลยนะครับบทนำนะครับแล้วก็อย่างแรกว่าทางสำนักพิมพ์อัลเฟรดนะครับมีความภูมิใจอย่างยิ่งที่จะประกาศว่าโรงเรียนดนตรีจุฬารัตน์นะครับเป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของหนังสือเซตใหม่นี้นะครับก็คือ Alfred Basic Graded Piano Course ที่ทุกท่านมีอยู่นะครับซึ่งวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็คือวันที่30พฤษภาคมแล้วก็ในเมืองอื่นๆในประเทศอื่นๆในแถบ Southeast Asia เนี่ยก็จะมีผู้แทนจำหน่ายเฉพาะนะครับที่จะจัดจำหน่ายหนังสือเหล่านี้ในราคาที่ไม่แพงให้อาจารย์ทุกท่านและให้นักเรียนทุกท่านได้ซื้ออย่างที่จะไม่รู้สึกว่ามันแพงเกินไปนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยทุกท่านจะได้รับเซตหนังสือฟรีนะครับใน Lesson Book ที่1คือเล่มสีแดง Book 1นะครับใครยังไม่ได้รับไหมครับใครยังไม่ได้รับทุกคนมีสิทธิ์1ท่านนะครับตรงเคาน์เตอร์ถ้าไม่ได้รับปุ๊บสิทธิ์นั้นจะตกมาอยู่ที่ผมคนเดียวนะครับมีไหมครับถ้าใครยังไม่ได้รับติดต่อที่เคาน์เตอร์เลยนะครับ1สิทธิ์ต่อ1ท่านนะครับจากนั้นบุ๊ก2กับ3นะครับเล่ม2กับ3สีเขียวสีส้มบุ๊ก2นะครับสีเขียวบุ๊ก3มีจำหน่ายในราคา 50% วันนี้เฉพาะวันนี้1สิทธิ์ต่อ1ท่านเหมือนกันใครไม่ซื้อใช้สิทธิ์มาบอกผมนะครับอันนี้ไม่มีอยู่ในสคริปต์แค่บอกว่า2กับ3อยู่ในนั้นนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีคำพูดชื่นชมนะครับจากทางอัลเฟรดที่ร่วมกับโรงเรียนดนตรีจุฬารัตน์ที่โรงเรียนดนตรีจุฬารัตน์นั้นแสดงความตั้งใจจริงนะครับมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันอย่างยิ่งอย่างแน่นเหนียวเลยนะครับเหนียวแน่นเลยที่เราจะพยายามให้มีหนังสือระบบเซตหนังสือครบวงจรเลยนะครับที่มาจากทางสำนักพิมพ์อัลเฟรดที่จะตอบโจทย์กับคุณครูผู้สอนทุกท่านโดยเฉพาะคุณครูผู้สอนเปียโนนะครับในการที่จะมีตำราที่ดีตอบสนองตามที่เราต้องการมีตำราเพียบพร้อมมีหนังสือพร้อมขายนะครับไม่ขาดตอนนะครับแล้วก็มีการช่วยเหลือในเรื่องการปรึกษาการให้คำแนะนำต่างๆอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนที่เป็นอาจารย์หรือว่าการคัดเลือกหนังสือให้เด็กนี่ก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นได้รับการตัวแทนจำหน่ายจากโรงเรียนดนตรีจุฬารัตน์อย่างเป็นทางการซึ่งถือว่าเป็นสัมพันธภาพที่เหนียวแน่นมากนะครับจากนั้นในการประกาศวันนี้เนี่ยถือเป็นการเริ่มต้นนะครับช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าหนังสือเซตใหม่นี้เปิดตัววันนี้จริงๆแล้วก็ที่สำคัญหนังสือเซตนี้เราทราบกันว่าอัลเฟรดเป็นสำนักพิมพ์จากทางประเทศอเมริกาเป็นครั้งแรกที่ประเทศอเมริการ่วมจัดกับเอดิเตอร์นะครับหรือว่าเดี๋ยวเราจะแนะนำนะครับคุณแอนดรูที่เป็น Chief Editor ในการเอดิตหนังสือให้กับการสอบของประเทศอังกฤษอเมริกากับอังกฤษปกติเราก็ทราบกันนะครับอาจจะคนละซิสเต็มแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกและเป็นสัญญาณที่ดีในการเริ่มต้นแห่งศตวรรษเราเลยที่มีหนังสือระบบของอัลเฟรดจากอเมริกาเตรียมให้กับการสอนเกรดของทางฝั่งอังกฤษนะครับอันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีรวมทั้งของการสอน theory ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าเราไม่ได้รับความรู้นะครับหรือความร่วมมืออย่างดียิ่งจากคุณแอนดรูว์ ฮิกกินส์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะแนะนำอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็จากนั้นการอบรมวันนี้เราก็คงจะทราบรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการใช้หนังสือได้อย่างดีนะครับแล้วก็ทางคุณแรลลี่บองก็ได้ขอบคุณนะครับทางโรงเรียนดนตรีจุฬารัตน์แห่งประเทศไทยนะครับสำหรับความเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็ในทุกด้านเลยโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการเรียนการสอนการจัดตำราต่างๆในราคาที่ย่อมเยาให้กับพวกเราทุกคนนะครับดังนั้นเราก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยแล้วก็ในระหว่างนี้ก็ถือเป็นยุคที่ดีนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของอัลเฟรดซึ่งเริ่มต้นหนังสือสอบในระบบอังกฤษแล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นไปตลอดกับทางโรงเรียนดนตรีจุฬารัตน์ที่ประเทศไทยของเราทางนี้นะครับโอเคอันนี้ถือเป็น speech นะครับ Thank you very much Mr. Rary this is from you okay thank you
นะครับเอาล่ะแล้วก็วันนี้นะครับเรามีมิสเตอร์แอนดรูว์ฮิกกินส์นะครับเราต้อนรับมิสเตอร์แอนดรูว์เป็น Alfred Vice President นะครับแล้วก็ยังเป็นผู้ที่อยู่ในส่วน Customer Team International นะครับแล้วก็ยังเป็น Sales ที่ขายหนังสือนอกประเทศอเมริกาและที่สำคัญเป็น Chief Editor ในการ edit หนังสือเล่มนี้ถ้าทุกคนเปิดหน้าแรกนะครับจะมีเห็นไหมครับจะมีตรงใต้เขียนว่า additional page by Mr. Andrew Higgins นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เป็นผู้ editor เรียกว่าอะไรครับเป็นบรรณาธิการหัวหน้าบรรณาธิการในการ edit หนังสือเซตใหม่นี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ Let us give a very warm welcome to Mr. Andrew Higgins. Thank you. Thank you. Good morning. Last time I was in Bangkok was 12 years ago. Anyone remember? Yes, you remember? Good. 12 years, too long, too long. So I'm here today to introduce Alfred's basic grading course, and I will talk a bit about piano teaching generally, and I'll have some ideas to help you teach this course and the piano generally to your students. อาจารย์มาที่นี่เมื่อ12ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ทุกคนจำได้ไหมครับมีบางคนจำได้นะครับ12ปีก็ผ่านไปจะเร็วหรือช้าดีนะครับและอาจารย์ก็จะมาวันนี้แนะนำหนังสือแล้วก็ช่วยให้เราได้พบกับหนังสือเซตใหม่ในการเตรียมสอนนะครับ Okay. Learning to play the piano is probably one of the hardest things you will do. It's very difficult. It joins the right side of the brain and the left-hand side of the brain. The two have to work together. It's logical and it's emotional. And merging the two things together is the key to playing. การเรียนเปียโนเป็นสิ่งที่ยากนะครับต้องใช้สมองทั้งสองฝั่งแล้วก็ในการเรียนรู้ที่จะ coordinate ทั้งสองมือไม่ใช่เรื่องง่ายเลย Because of this, it's very important to start early. So we have to start our students as early as possible, and they need to start correctly. So it has to be the right path from the beginning. ดังนั้นการเริ่มต้นในวัยเยาว์มากๆนะครับเป็นสิ่งสำคัญให้ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้นถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด And one of the things that we don't teach them, I don't know why, but lots of teachers forget this, is we don't teach them how to practice. How they practice is absolutely critical to how they learn. So we need to make sure that when they go home and they practice correctly. If you practice incorrectly, your brain learns the incorrectness. It learns how to practice incorrectly. And if you start incorrectly, you end incorrectly. สิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้สอนกันคือวิธีการฝึกซ้อมให้กับเด็กดังนั้นถ้าเด็กฝึกซ้อมผิดหรือเราสอนให้เขาซ้อมไม่เป็นมันจะผิดไปหมดนะครับสุดท้ายมันจะแก้ยากมากเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะสอนให้เขาซ้อมให้ถูกต้อง Also, when you practice slowly, which is what I always advocate, practice slowly, you learn quickly. Your brain is an organ, and if you feed information to the brain too quickly, it overloads. It's too much information. So you need to feed the information very slowly, and then when it delivers the information, it can do it quickly. If you feed it too quickly, it's confused and it sounds confused. When they play, they sound confused. So we need to practice slowly, learn quickly. อันนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับการฝึกซ้อมต้องเริ่มจากช้าๆนะครับป้อนข้อมูลเข้าไปในสมองเราอย่างช้าแต่เราจะได้ผลลัพธ์ในการเรียนที่เร็วแต่ถ้าเราทำกลับกันป้อนเข้าไปเร็วๆยัดเข้าไปเร็วๆสุดท้ายมันจะเรียนรู้ได้ช้าหรือว่าผิดไปเลย Also technique. We talk about technique and people think it's how fast you play. They think fast is technique. Big sound is technique. It's not. Technique is about control. It's about controlling your fingers and your hands on your brain so that you actually play the music in the right way. เทคนิคไม่ใช่เรื่องของความเร็วไม่ใช่เรื่องของความดังซึ่งเรามักจะเข้าใจอย่างนั้นแต่กลับกันนะครับเทคนิคเป็นเรื่องของการควบคุมในการควบคุมนิ้วควบคุมมือควบคุมสมอง The hardest pieces in the repertoire to play, I think the hardest pieces are Bach's preludes and fugues.
And the reason that they are difficult is because you have two hands, often playing 4 or 5 different lines of music. You don't just have to play the notes at the right time, you have to make sure they connect and form 4 or 5 different melodies, all at the same time, using just 10 fingers. That takes a degree of control, which is what I call technique. อาจารย์ยกตัวอย่างเพลง Prelude and Fugue ของ Bach J.S. Bach นะครับทำไมยากเพราะว่า1การเล่น Prelude and Fugue ให้สำเร็จมันมีทำนองเยอะมากใช่ไหมครับใน Fugue มี 4-5 ทำนองซึ่งต้องจัดการภายใน10นิ้วของเราผ่านสมองของเราดังนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากในการ control ตัวอย่างนี้ครับอาจารย์ใช้ว่านี่คือเรื่องของเทคนิคในการ control ทำนองเยอะๆเหล่านี้ Also, lots of people I hear playing, lots of professional pianists, they play the piano and they play the pieces, all the right notes, all the right order, all the right volume. It doesn't sound very musical. It's not just about reading the music and playing it correctly, it's about understanding what the music means. And that level of understanding must start very early. หลังจากเทคนิคได้แล้วเนี่ยนอกจากนั้นยังมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับความไพเราะต่างๆใช่ไหมครับถึงแม้ทุกคนเล่นโน้ตถูกอะไรถูกหมดแล้วเทคนิคถูกต้องหมดแต่ว่าส่วนใหญ่มันฟังออกมาไม่เป็นเพลงก็มีดังนั้นของเหล่านี้เป็นเรื่องของการเตรียมตัวตั้งแต่เริ่มต้นในความรู้ความเข้าใจด้วยนอกจากเรื่องเทคนิคอย่างเดียว So we start practicing always relaxed. We always go to the piano in a relaxed frame of mind. We need to think of practicing the piano like we would think of yoga or meditation. So we go to the piano very relaxed and very calm because we want our brains to be receptive. If our brains are full of nervousness or worry or stress, they won't take in any information. And then we can practice many hours needlessly, pointlessly. So every time we practice, we have to be clear in our minds and relaxed so that we practice correctly. การฝึกซ้อมที่ถูกต้องเริ่มต้นจากการผ่อนคลายนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างเหมือนการเล่นโยคะหรือการเมดิเทตก็คือการเหมือนฝึกจิตฝึกสมาธินะครับเหมือนภาวนาต่างๆเหมือนเราไปวัดนะครับถ้าเกิดเราจิตใจหมกมุ่นหรือตื่นเต้นหรือเครียดหรือกังวลสมองเราไม่เรียนรู้ไม่รับแน่นอนนะครับดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญในการเริ่มต้นต้องผ่อนคลายมีความสงบมันจะได้ทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ดี And all our students, all my students are different. They're all completely different. Some are fast learners, some are slow learners, some are average learners. And they all learn in different ways. Some like to understand the music, some like to just read the music, and some like to watch and listen to the music. All different ways. And we have to develop all these skills so they can do any of them. Also, we can't manage our students. They're all different personalities, but we can manage the material we use to teach them. So we teach them using the best material, and then how they learn, we just foster, we just encourage. นักเรียนแต่ละคนต่างกันมีบุคลิกภาพต่างกันนะครับบางคนชอบฟังบางคนชอบอ่านบางคนชอบเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้สำคัญ Also, we don't know what kind of musician our students might be. Now, I've been teaching 35, 40 years, and I've only ever taught 2 professional pianists who've gone on to be classical professional pianists. That's a lot of teaching for just 2. Most students will not be professional pianists, not classical pianists. They will be other types of musician. They could be in pop bands. They could be teachers. They could play for ballet schools. They could play for singers. They could play for the choir. All these different skills they may go on to do. They could be musical directors. We must teach them a range of skills at the piano so they can do any of these. They can choose which one they do. And that's what our job is as a teacher, not just to create classical pianists. อย่างที่เราเป็นครูนะครับเด็กทุกคนที่เรียนเปียโนเนี่ยกี่คนจะกลับไปเป็นคอนเสิร์ตเปียนิสต์ขึ้นแสดงบนเวทีน้อยมากแต่ส่วนใหญ่แล้วทุกคนกลับไปเป็นอาชีพอย่างอื่นนะครับเป็นนักคอมโพนิสต์เป็นการเล่นป๊อปเป็นมิวสิกไดเรคเตอร์ต่างๆในหลากหลายเราต้องสอนให้เด็กเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นไปเป็นนักเปียโนนะครับแต่ให้รู้จักอาชีพให้อยู่รอดในลักษณะของการทำงานในด้านอื่นด้วย Also, the other thing is that if we're going to teach them all these things, we need the right course, the right method.
And I've tried many methods, many different ways of teaching, and I find I'm always drawn back to Alfred's basic piano library. And there's some reasons for this. It teaches conceptually. So it doesn't just teach music, it teaches what the music's about. It teaches a concept which can be transferred and used to read other music. That's an important factor, number one. อย่างแรกนะครับในการหาหลักสูตรที่ดีเนี่ยอาจารย์ได้ทดลองทุกหลักสูตรแล้วนะครับอาจารย์กลับมาชอบที่หลักสูตรของ Alfred Basic Library ที่เราใช้กันเพราะว่า Alfred ให้คอนเซปต์เพื่อจะนำไปใช้ต่อได้นะครับเป็นคอนเซปต์ที่เริ่มต้นก่อนแล้วนำไปใช้ต่อยอดในเรื่องต่างๆ Number two, it also matches the theory learning to the practical learning. All too often what we do is we treat theory as separate. So we do theory classes and we do lesson classes. The two are connected, absolutely connected. If we don't teach the theory directly connected to the practical, they won't understand how the two things relate to one another. And when they come to play more advanced pieces, they won't recognize the theory behind the advanced pieces, so they won't play them as well. So we need to make sure that both theory and practical are taught simultaneously. จุดสำคัญที่2ของอัลเฟรดก็คือว่าสอนทฤษฎีไปพร้อมกับการเล่นปฏิบัติใช่ไหมครับอย่างหนังสือของอัลเฟรดจะมี2อันคู่กันเสมอและ2อันนี้เป็นส่วนสำคัญประกอบกันเสริมแรงซึ่งกันและกันอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเด็กเวลาก้าวขึ้นไปเล่นเพลงยากไม่สามารถเข้าใจคอนเซปต์ของ theory เบื้องหลังถ้าไม่มีพื้นฐานทางนี้เขาจะไม่เข้าใจเลยเพราะฉะนั้นอัลเฟรดเป็นหลักสูตรเดียวที่เน้นในเรื่องของการเรียนทฤษฎีและปฏิบัติคู่กัน So they learn concepts brick by brick. So they start with one concept and they add to that and they add to that and they add to that. So they're building upwards. And they learn these concepts so that they can play all the new pieces that they play and teach themselves. As a teacher, my job is to make my students able to learn new music entirely for themselves without my help. That's my job. My job is to teach myself out of my job. Okay, I don't want to be teaching them when they're 35 or 45. I want them to be able to learn for themselves. And I work for a publisher, and I want all my students to buy music for the rest of their lives. So the best thing I can do is teach them how to read music and learn music fluently, and then there's a good chance that that's what they'll do. So that's my job. หน้าที่ของเราที่เป็นครูอาจารย์ยกตัวอย่างของอาจารย์แอนดรูเองนะครับในการทำคอนเซ็ปต์ที่เป็น building block เนี่ยอัลเฟรดปูทางให้จากนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราเป็นครูเราต้องสอนความเป็นครูจากตัวเราด้วยให้กับเด็กว่าเด็กวันหนึ่งเขาไม่มีเราเขาต้องสามารถไปซื้อหนังสือมาเล่มนึงเปิดหนังสืออ่านโน้ตได้เล่นดนตรีได้นั่นคือสิ่งสำคัญสุดท้ายในการเป็นครูที่จะทำให้เด็ก Also, I found that because I was in the UK, because I was in England, I found that nearly all parents want their students to take exams. You may have that same issue here. So parents are always saying, when are they taking grade 1? Sometimes the student has had one lesson, and the first question the parents ask is, when are they taking the exam? One lesson. So I found that with Alfred's Basic Piano Library, it didn't really match the exam syllabus. So what I've done with this course is I've tried to make sure that as you do the course and you learn concept by concept, you are also equipped to take the exam by the end of book 3. What I say to parents to stop them from asking about exams is I make their children able to play pieces that sound a lot more difficult than they really are, and that tends to keep the parents happy. ทุกคนตกที่นั่งลำบากเดียวกันเรียนบทเรียนแรกพ่อแม่ก็ถามแล้วว่าจะสอบเมื่อไหร่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นปัญหาเดียวกันอาจารย์แอนดรูได้ดูแล้วว่าหนังสืออัลเฟรดที่เราใช้กันในแต่ก่อนเนี่ยมันไม่แมทช์กับคอนเซปต์ของการสอบนะครับเพราะการสอบมันยากเหลือเกินในเกรด1ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยไปรวบรวมจัดการรีคอร์สใหม่หรือทำอะไรใหม่เพื่อให้คอร์สนี้มันสำเร็จในการที่จะเรียนถึงเกรด1ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่จะมองว่าถ้าเด็กเล่นเพลงยากในระดับที่รู้สึกว่ายากกว่าตรงนี้มันถึงจะเป็นตัวเตรียมตัวที่จะทำให้เด็กสอบได้อันนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ So what we created was a graded piano course, and we called it a graded piano course so it's very clear to somebody who's using it that it is actually specifically designed to get you through the graded exams. And it doesn't matter whether it's LCM or it's Trinity or it's Associated Board, enough information is in there to help you pass any of those exams. So we called it the graded course,
And as we go through it this morning, you'll see how it actually includes all the information you need for the exam. Sight reading, scales, arpeggios, and pieces as well, which are at the same standard as the exam pieces. แล้วก็หนังสือระบบของ Alfred เซตที่เป็น graded course อันนี้นะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะทำสำหรับการสอบ ABRSM อย่างเดียวทุกเกรดนะครับ LCM Trinity หรือบอร์ดอื่นๆนะครับก็สามารถนำไปใช้เพื่อจะนำไปถึงจุดสำเร็จได้ในเมื่อจบเล่ม 3 ที่เป็นเล่มสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากการเรียนแล้วจะมีการฝึก sight reading มีการทำ scales แล้วก็มีการเล่นเพลงที่มีความยากในขนาดประมาณเกรด 1ได้สำเร็จ Okay, on the back of your brochure there's a chart which looks like this. So you see that I've put the US levels 1 to 10. These are American levels on the left. And they also have a description. Elementary, intermediate, and advanced. And on this side, I've put the UK grades. This one's 8, by the way. So grade 8 is here. So you can see that here, grade 1 is really level 3. So it's level 3, and then everything seems to follow from there. So this is the graded course, and you can see at grade 1, we get to here grade 1, it's at the end of level 3. From here you can go to 4, level 4, 5, 6. And level 6 is about grade 5. Okay? อันนี้ทุกคนเข้าใจนะครับฝั่งระบบอเมริกามันจะแบ่งเป็นประมาณ10เลเวลในขณะที่ของทางอังกฤษระบบสอบของเราจะแบ่งเป็น8ใช่ไหมครับถ้าบวก initial ก็เป็นอีก1เพราะฉะนั้นเนี่ยแมทช์กันแล้วมันจะไปจบประมาณเล่ม3เห็นไหมครับในเกรด1นะ Once you get to grade 5 and you've got to level 6 in the Alfred course, you know almost everything you need theoretically to be a good pianist. What happens after that is repertoire. So grades 6, 7 and 8 are about learning repertoire, more advanced repertoire, Chopin preludes, Brahms intermezzos, all Beethoven sonatas, all the repertoire you need, that's where the learning starts. It starts here. Up to this point, grade 5, it's information, it's concepts, it's about theory, it's about how music works. The quality of music that you play here should always be of a high standard, but it's not concert repertoire. Okay? In most cases, it's not concert repertoire. This is where the concert repertoire starts. อันนี้ดีนะครับอาจารย์สรุปให้ดูว่าเราสอนเด็กถึงเกรด5ของ Royal เนี่ยของ ABRSM เนี่ยแปลว่าถ้าเทียบกับ Alfred จะต้องจบเล่ม6ใช่ไหมครับใครเคยใช้จนจบบ้างไหมครับก็อาจจะล้มหายตายจากก่อนนะครับเล่ม6เนี่ยพอใช้จบแล้วเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเด็กจะต้องเรียนให้เข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานในการเล่นเพลงที่เป็นคอนเซปต์ในระดับสแตนดาร์ดได้แต่จากนั้นเมื่อระบบของอังกฤษ6 7 8แปลว่าอยู่ต้องเล่นคอนเสิร์ตพีซต้องเรียน repertoire เรียนเป็น composer piece แล้วนะครับครูผู้สอนจะต้องจัดให้จะได้เรียนเกี่ยวกับคอนเสิร์ตพีซให้สำเร็จเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ต่างๆมันจะจบในเกรด5นะครับทั้งทฤษฎีและปฏิบัติอย่างน้อยจะได้ก้าวไปสู่การเรียน6 7 8ต่อได้ถ้าเรียนสำเร็จนะครับ Okay, so we start at the piano, and the first thing we must do is sit tall. Okay, I believe that a piano is preferable. A keyboard is, if necessary, but a piano is preferable. If a student is taking an exam and they learn on a keyboard, make sure they play on a piano before they take their exam, because it's a big difference. Playing a piano is very different from playing a keyboard. When you think about it, a keyboard really is pressing a button to make a sound. A piano is something altogether different. Okay? Because it's wood and because it's literally plucking a string, the sound is in the air, not in the machine. It's in the air. So it's very important that they play a piano before they take an exam, because it will be a shock when they play the piano if they've not played one before and have been used to a keyboard. ในจุดเริ่มต้นในการเข้าการสอนเปียโนนะครับเด็กหลายคนไม่มีเปียโนใช้อาจารย์บอกว่าถ้ามีเปียโนก็จะดีกว่านะครับการเล่นคีย์บอร์ดมันเรากดปุ่มมันกด iPhone มันกดอะไรเป็นปุ่มเสียงมันอยู่ในเครื่องแต่เล่นเปียโนอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับเสียงมันอยู่ในอากาศเพราะฉะนั้นสิ่งที่มัน produce sound มันต่างกันดังนั้นอาจารย์บอกว่าแนะนำนั่งให้หลังตรงแล้วก็ใช้เปียโนจริงจะดีที่สุด Okay, so the first thing we do is sit tall. Okay, we make sure the student sits with a straight back. Many students
sit like this. So we need to just keep their back straight. And what I do is I put my hand on their back. And they get so annoyed with this because I keep doing it. Every time they slouch, hand on the back. Hand on the back. After a while, they sit straight because they don't want my hand on their back. So I tease them and make sure they sit straight. Otherwise, they will get a bad back. And that will give them an excuse not to practice. I can't practice, I have a bad back. We don't want any reason for them not to practice. นั่งหลังตรงนะครับนั่งหลังไม่ตรงก็เอาดินสอจิ้มหลังนะครับอาจารย์ใช้มือแตะหลังจนเด็กรำคาญไปเรื่อยผมใช้ดินสอเลยครับถ้านั่งดีก็ทะลุเลยอย่างนั้นนะครับหลังตรงก่อนไม่งั้นเด็กจะปวดหลังเวลาเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็จะบ่นว่าปวดหลังก็จะเป็นข้ออ้างมาไปซ้อมเปียโน Hand shape. They talk about balls, oranges, all kinds of things. Not necessary. Simply flat hand. Pull the fingers towards you. There is the hand shape. Flat hand, pull the fingers towards you. That's the hand shape. Whatever the size of the hand, however young the child, they keep a flat hand and they just pull it towards you. That's the hand's shape that they need. So it's that easy. We don't need a ball. We don't need an orange. We don't need any of that. Just a flat hand and pull it towards them. รูปร่างของมือเชฟของมือไม่ต้องส้มไม่ต้องลูกบอลไม่ต้องลูกเทนนิสไม่ต้องลูกปิงปองลูกกอล์ฟนะครับแค่วางมืออย่างที่อาจารย์บอกแล้วก็เขาเรียกอะไรดึงมือใช่ไหมดึงนิ้วขึ้นมาให้มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ทุกคนทุกไซส์มันก็จะได้ในเชฟที่สวยงามนะครับ Okay, so there we go. Sit tall. We're going to start with this book, but we're going to start first with black notes. Now the black notes are pentatonic, so there are no wrong notes. And it's because there are no semitones. There's no semitones in the intervals, so there can be no wrong notes. So it always sounds harmonious. So we start with black notes and we start with the second finger. So we have a relaxed hand and we start with the second finger. It's okay for the thumb to tuck in at this stage. We want the second finger because we want them to play with their arm, not with their finger. Okay? Finger has no muscles. No muscles in the finger. These cannot get stronger. The muscles come from here, from all the way up the arm and from the hand. Okay? So we need them to play with all of their arm, right from the beginning. So they start with the second finger on the black notes. ระบบของอัลเฟรดใช้คีย์ดำเพราะคีย์ดำเป็นคีย์ที่เป็นเพนทาโทนิกคือไม่มีวันเพี้ยนไม่มีวันผิดถูกไหมครับมันมี5โน้ตกดยังไงมันก็เป็นทำนองและที่สำคัญคือใช้นิ้ว2นิ้ว2เป็นนิ้วที่แข็งแรงนะครับและเป็นนิ้วที่เด็กสามารถฟีลเวทจากแขนได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนิ้วมันไม่มีกล้ามเนื้อมันไม่มีกล้ามเนื้อในการคอนโทรลดังนั้นเด็กจะต้องฟีลนิ้ว2จากแขนจะได้เล่นได้อย่างดีWe then add the third finger, so 2 and 3, and we play exactly the same way. Put นิ้ว3เข้าไปให้เป็น2โน้ต And then we start to look at the actual notes. So we have 2, 3, 2, 3, 2, 3. You see that 2, 3 goes up in this hand, goes down in this hand. The student can play these together at the same time. First they play one hand. And then hands together. Because they're using the same fingers. This is not too difficult. They're using the same fingers. They then play the 3 connections, the 3, and they learn that the notes go down and the notes go up. Okay, you can see that these big notes are rising and falling in the same way that the fingers are rising and falling. Okay, so they recognize that this notation matches what they're doing with their hands. This is all the notation they need at this stage.
จากนั้นเมื่อขยับ2นิ้วปั๊บก็เริ่มเห็นทิศทางว่าโน้ตลงหรือโน้ตขึ้นที่สัมพันธ์กับเลขนิ้วกับสัมพันธ์กับเชฟสัมพันธ์กับความสูงต่ำใช่ไหมครับเวลาเด็กเขาเรียนขึ้นลงเชฟมันก็จะลงหรือขึ้นโดยการใช้นิ้วเพิ่มมา2 3 4นี่คือคอนเซ็ปต์นะครับ Handbells, this page, handbells, page 10. หน้า10ครับ At this point, they play here, they miss a note out. They miss a note out. They miss a note out. It's the first time they skip a note. They miss a note out. This is important for them to recognize that they are missing one of the fingers. We don't want them to move their hand. We want them to miss out the finger. They learn to keep the hand in the same place. หน้านี้สอนคอนเซปต์ในการเอาโน้ตหายไปตัวหนึ่งใช่ไหมครับให้เด็กเขาดูแล้วก็ยังอยู่ในโพสิชันเดียวกันมือไม่ต้องกระโดดแต่ข้ามนิ้วไป1 นิ้วโน้ตเป็น1 โน้ต We then go to this page, playing in a new position. They move from the black notes to the white notes. And they play this exercise. หน้า17Now, they play hands separately, first time, second time, third time, till they can play. And the challenge is to play hands together. Because the music is symmetrical, they can play same fingers. So it's easier for them to do than if the music is not symmetrical. So same fingers in each hand. พอถึงบทนี้นะครับโน้ตลงมาอยู่ในตัวขาวแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เล่นทีละมือได้หรือจากนั้นท้าทายหน่อยก็มารวมกัน2 มือเพราะว่ามันเริ่ม1 2 3 4 5เป็นเหมือนกันสมดุลทั้ง2 ข้าง I turn over the page and we come to sailing and this is in 3/4 and the same thing applies. It's symmetrical. So the same challenge exists. Now with all my students all the way through their music, even when they're grade 8, I set them additional challenges to what's written down in the score. I'm always taking more out of this musical score than is really there, is really intended. I'm adding to their learning. So they learn that this is not the end of learning, this is the beginning of learning. อาจารย์ก็พยายามเบอร์นี้นะครับอาจารย์พยายามจะสอนเด็กให้ยากกว่าโน้ตที่มีในนี้เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้อะไรที่มากขึ้นมากกว่าที่จะสอนแค่โน้ตเป็นลักษณะของอาจารย์นะครับSo the symmetrical sailing, symmetrically, is how they play. We then move to the notation. We'll start to learn notation and we start with the left clef, the bass part of the music. And we learn about F, the note F, because it sits on that line between the 2 dots. It's a landmark note. When you're reading music, sight reading music, you don't read every note. You read the relationships from one note to another. Whether it's a chord, you see the shape. Whether it's a scale or an arpeggio, you see the pattern or the interval. That's how you sight read music. To read the actual notes would be impossible. So at this stage, all we're doing is teaching them the F, and then they are moving in the direction of the notation. That's what we're trying to teach them at this stage. อาจารย์ให้คำแนะนำที่ดีมากเลยนะครับระบบ Alfred เริ่มต้นมือซ้ายกุญแจฟาและโน้ตตัว F ก็คือตัวฟาเพราะว่าเป็น principal note คือเป็นโน้ตหลักเวลาเรา sight reading เนี่ยเวลาเราสอนเด็กแต่เล็กเราไม่สามารถอ่านโน้ตทุกตัวได้มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับเราต้องอ่านโน้ตหลักแล้วจากนั้นยึด pattern ว่ามันขึ้นหรือลงเวลาเราอ่านคอร์ดเราดู shape ของคอร์ดเราดูหน้าตาอันนี้คือสิ่งสำคัญในการสอนเด็กไม่ใช่อ่านโน้ตทุกตัว We do the right hand clef, the treble clef, which wraps itself around G, which is the landmark note. And we then do the same exercise. The first time they play this exercise, when they're playing the stave, it has the notes written in the note head. The second time they play it, it doesn't. So we want them to just follow the direction of the notes.
We don't want them to read each individual note. We want them to just follow the direction. Down, up, stay the same. Down, up, stay the same. That's what we want them to learn at this stage. They then learn the grand staff, all the notes that they need. They learn all the notes that they're going to need. And you can see the ones they're going to play in C position are in red. We've put them in red because they're the important ones at this stage of learning. เช่นเดียวกันระบบกุญแจซอนนะครับก็คือแบบเดียวกันอ่านแลนด์มาร์กโน้ตแล้วจากนั้นก็เคลื่อนลงขึ้นลงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเพลงเวลาที่เข้า Grand Staff แล้วเนี่ยจะมีเลขโน้ตมันเขียนอยู่บนหัวตัวแรกใช่ไหมครับชื่อโน้ตจากนั้นไม่มีก็คือให้เด็กเนี่ยรู้ว่าโน้ตตัวนี้เริ่มตรงไหนจากนั้นก็เคลื่อนขึ้นลงไปตามอันนี้โดยที่ไม่เขียนชื่อโน้ตไว้ทุกตัว They then learn legato playing, and you can see that this exercise is fingers 2 and 3, the strong fingers, and it's also symmetrical. So the challenge I give my students is we put this music under that music, and they play them hands together. So they learn legato hands apart. And then together. เรื่องเลกาโต้นี่ก็เหมือนกันนะครับเริ่มด้วยนิ้ว2กับ3ที่เป็น symmetrical คือเหมือนกันจากนั้น challenge ก็คือเอามาเล่นเป็น hands together ได้ At the end of each phrase I want them to lift their hands. What I don't want them to do is put too much stress on the final note. Because ending the phrase too strongly is not correct. It doesn't sound musical. So we need them to lift their hand at the end of the phrase. So it has less weight on that final note. And that also is the correct way to do legato. สังเกตไหมครับเขาจบด้วยนิ้ว4นิ้ว4เป็นนิ้วที่ weak ใช่ไหมครับมันทำให้เฟรสตอนจบนั้น lift ยกข้อมือขึ้นไม่กระแทกโน้ตตัวสุดท้ายซึ่งเป็นการจบเฟรสที่ไม่เพราะเลยนะครับเวลาเด็กๆเล่นกระแทกโน้ตตัวท้ายซึ่งสำคัญต่อการไปสอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจบนิ้ว4ยกขึ้นมือขึ้นข้อมือขึ้นทั้งสองข้างเพื่อให้เสียงนุ่มนวลขึ้น We then turn over and we have seconds, the interval of a second. So this is notes that are next to one another, the next note. We're going to tell them that this is a second. They're going to learn what a second looks like on the stave. And they know that it's the next note up or the next note down. And they play them. And as they play them, they say them. So they play them and they say them at the same time. เล่นไปด้วยพูดไปด้วยนะครับมันเป็นคำว่า a second ในตอน phrase ที่เป็น slur คู่นั้นพอดีนะครับร้องไปด้วยนะครับ They then learn thirds and it's the same method. We teach them what a third looks like on the stave. It's the one that misses out the next note. It misses out. And you can see we're building a triad already. We're building this triad, a hand shape. We then play it and we say it. คู่3ก็เหมือนกันนะครับในหน้า31ที่อาจารย์พูดนะโน้ตมันหายคู่3ก็สกิปไป1โน้ตนะครับแล้วก็ร้องไปด้วยในคำว่า a third We turn over a couple more pages and we learn more about intervals. We learn that there are harmonic intervals, that's notes that play together, chords, and there are melodic intervals, that's notes that play successively. They are melodies. So we tell our students the difference. But we also tell them that chords and melodies are related. Beethoven, for instance, it's just a chord of F. So when a student looks at a melody to sight read, they can identify these patterns and use the right fingers because they look like chords. And that's a technique that we will use further on, the idea of blocking melodies so that they actually become chords. เห็นไหมครับว่าจากการเรียนคู่3คู่2เนี่ยมันบิวขึ้นมาให้เป็นคอร์ดไทรแอดใช่ไหมครับซึ่งจะนำไปสู่การเล่นทั้งคอร์ดแล้วก็เล่นเป็นเมโลดิกก็ได้เมโลดิกอินเทอร์วัลก็คือการเล่นโน้ตทีละตัวการเล่นคอร์ดก็คือการกดพร้อมๆกันดังนั้นหลักสูตรของอัลเฟรดใช้ระบบของการบิวอินเทอร์วัลขึ้นมานะครับเพื่อสุดท้ายเด็กเขาจะได้เข้าใจว่าเมโลดิกกับฮาร์โมนิก
อินเทอร์วัลเนี่ยมันรวมกันแล้วมันเกี่ยวข้องกันจะได้จำเป็นแพทเทิร์นคอร์ดต่างๆได้ด้วย Also, we do the same challenge. This will happen throughout the course. I will always challenge them to play left hand and right hand together at this stage, always, because I want them to get that skill, acquire that skill before they have to acquire that skill. Once it's written in notation that they have to do it, to suddenly learn it then makes it harder. So I want them to get used to the idea of playing both hands at the same time. So if we look at more about intervals, you can see that the left hand and right hand are symmetrical. So they can play at the same time. Same as the chords. 34 And the students like this. They like playing the bigger sound. It's much more attractive for them to do that. นะครับเช่นในหน้า34นะครับอาจารย์พูดถึงในการเอาอินเทอร์วัลมารวมกันคู่2กับคู่3ข้างแรกเป็นเมโลดิกอินเทอร์วัลเล่นทีละตัวใช่ไหมครับจากนั้นเบอร์2เป็นการเล่นฮาร์โมนิกอินเทอร์วัลคือกดคู่กันซึ่งนิ้วก็เหมือนกันซิมเมทริคเหมือนกันเอามารวมกัน2มือได้เด็กๆชอบเสียงใหญ่ๆอยู่แล้วเวลาเล่นเสียงดังๆชอบสนุกเลย And at this stage it's 3 months 4 months that the students been practicing and playing piano. The parents knocking at the door, grade 1, grade 1, grade 1. So we have this piece here. This piece is seconds and thirds. It's made up completely of seconds and thirds. One goes up and one goes down. We can join this piece together. So it makes a bigger piece. They learn it by memory and they join the piece together. So it sounds better. เพลง Rocket กับเพลง Sea Divers นะครับเอามารวมกันได้เลยเป็น1เพลงใหญ่ได้Once they've learnt this, we can do something else as well. We can move this up and down the piano. Students already playing it from memory, all they have to do is change their hand position octave by octave by octave. This means that they learn about keyboard geography, they learn about the repetitive nature of the octaves, but they also play a piece across the whole piano. Now remember, the parents have bought the piano. They've paid for all 88 notes. And the student is only playing 10. This is not good value for money. So we need the student to play more notes for more value for money for the parents. But also the piece sounds very wonderful. อาจารย์แนะนำผู้ปกครองซื้อเปียโนมาหลังหนึ่งนะครับเด็กเล่น10โน้ตจริงๆเปียโน1หลังมี88โน้ตใช่ไหมครับก็ย้ายออกเทปไปเล่นต่ำบ้างสูงบ้างให้ผู้ปกครองรู้สึกว่าลูกฉันเล่นได้ครบทุกคีย์แล้วนะให้คุ้มค่ากับเครื่องดนตรีที่ซื้อมาหน่อยHappy parent, I think. เอาลองไปทำดูนะครับถ้าเล่นได้ก็ไม่ต้องสอนต่อแล้วนะครับ We then learn fourths. We play fourths. Then fifths. So we know seconds, thirds, fourths and fifths. คู่2คู่3คู่4คู่5นะครับเรียงมาเรื่อยๆ We then play the donkey. And the donkey has all the intervals in. Seconds, thirds, fourths, fifths. Melodic and harmonic. แล้วก็ไปจบที่เพลง The Donkey นะครับเพลงนี้มีครบทุกคอนเซปต์ที่เรียนมาเลย What I do then for this piece is I give my student a pencil and my student has to mark all the seconds, melodic, harmonic, thirds, fourths and fifths on this music. So I am relating what they're doing in their theory book with what's happening in their lesson book. What they're learning in theory is seconds, thirds, fourths and fifths. And what we're playing is seconds, thirds, fourths and fifths. So they realize that the theory matches the material that they play. And that connection is a really important one. It will be more important the higher and more advanced they get.
อาจารย์ก็ก่อนสอนเพลงนี้นะครับอาจารย์ให้นักเรียนของอาจารย์เนี่ยท้าทายเลยหาคู่2คู่3คู่4คู่5แบบที่เป็นเมโลดิกแล้วก็แบบที่เป็นฮาร์โมนิกนะครับวงกลมมาใช้ดินสอซิดูซิว่าเขาเด็กๆจะจับคู่ในคอนเซ็ปต์ที่เรียนในเล่ม theory ได้ไหมกับนำมาใช้ในปฏิบัติจริงในเป็นเพลงได้หรือเปล่า So the donkey, line 1, seconds and thirds. The second line is fourths and fifths. And then melodic fourths and fifths. Fourths. Okay, so they have all those intervals that they've learnt and practiced in one single piece. ครบถ้วนในหนึ่งเพลง We then move to position G. So position G adds more notes and it widens the hands. So they can't see both hands, they have to start to use their peripheral vision. Okay, so this is increasing their ability to see the piano without looking at the piano, okay, which is a great sight reading skill. I use it as a sight reader and sometimes I'm looking at the music but I'm also looking at the piano. Okay, that takes years of practice, but we develop this skill just by widening the hands at this early stage. อันนี้เป็นจุดเวลาย้ายไป TG นะครับมือมันห่างกันมากขึ้นอาจารย์พูดว่าเนี่ยวิธีนี้ทำให้เด็กสามารถมีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนมือโดยที่ไม่มองโน้ตไม่มองตำแหน่งใช่ไหมครับในเป็นสกิลของการเรียนเปียโนในการเล่นเปียโนในอนาคตห่างกันโดยใช้วิธีแยก expand ขยายตำแหน่งออกไปใน octave. They play position G. Now this is parallel. It's not symmetrical, it's parallel. So different fingers are playing different notes. This is much harder, but the challenge is the same. Play the exercise, both hands at the same time. This is a big skill. They've got to play 1 and 5, 2 and 4, 3 and 3, 3's together, 4 and 2, 5 and 1, 4 and 2, 3's together, 2 and 4, 1 and 5. These are big steps because they're playing different fingers with different hands but the same tune. So it's quite a skill. Now I want them to learn this without the notation. We've learned what the notes are, we've learned what the pattern is, now we close the book and we do it as a technical exercise. And I want them to build this skill. Okay, it's not written in the book, it's an additional skill that I'm going to give them. I don't need to write it in the book. It's just something I will do as a teacher to extract as much as I can from each page that I'm teaching them from. อันนี้เป็นโน้ตที่ขนานกันแล้วนะครับนิ้ว1ใช่ไหมครับในตัวซอนมือซ้ายตัวนิ้ว5เด็กที่ไม่เคยรวมมือ2มือที่เป็นคนละนิ้วจะมีปัญหามากดังนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากแล้วก็เข้าไปขั้นหนึ่งเลยนะครับขั้นสูงเลยนะในการเล่นทั้ง2มือพร้อมกันอาจารย์บอกเสมอนะครับพยายามใช้ประโยชน์สูงสุดจากโน้ตที่มีจากหนังสือที่มีทำให้ยากขึ้นนำไปใช้ได้ไม่ได้เขียนในหนังสือก็จริงแต่ว่าเราสามารถในฐานะความเป็นครูเราก็นำไปเพิ่มเติมในการสอนเด็กให้ดีขึ้นรวม2มือพร้อมกัน The next thing we learn are sharps and flats and we learn them at the same time because they are the same thing. One goes up and one goes down. Okay, so we have sharps and we have flats and they play pieces. Now, I don't know about you, but my students love sharps and flats because the music sounds wrong. They like music that sounds wrong. As you get older, you like music that sounds right. But when you're younger, you like music that sounds wrong. So I teach my students this piece and they always play the wrong note louder. เด็กชอบฟังเสียงผิดๆสอนชาร์ปสอนแฟลตเพราะมันเสียงมันให้ผิดแต่เด็กชอบนะครับแต่พอเราโตขึ้นเราชอบเสียงเพราะๆเป็นโลกธรรมชาติของเด็กนะครับ It's like the traffic, isn't it? The traffic in Bangkok. Beep, beep, beep. We then play this ancient song, and this has this pattern, this left-hand pattern. So we can use this to teach pulse. There's nothing in the music, written in the music, that tells us that the first beat, the strong beat, should be louder than the other beats. So we need to teach this. We need to make them feel the pulse.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Not 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. So some beats are more important than other beats. เพลง Ancient Song นะครับสอนเกี่ยวกับ pulse หรือว่าการ feel beat ของจังหวะโดยธรรมชาติให้ feel จังหวะที่ 1 We will practice just that for as long as we need to practice it, so it's always 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. And the melody for the first 2 bars is on the strong beat, so it helps. Here comes the wrong notes. So the student learns about strong beats and weak beats. I don't tell them, we just play in that way. So it becomes something they learn, they acquire that information. พอเด็กเล่นใช่ไหมครับมันเป็นการสอนเด็กไปในตัวให้ feel จังหวะที่ 1 โดยธรรมชาติ Staccato. The next thing we learn is staccato. Now staccato is not very short at this level. It's not very short, it's just detached. If we teach them very short at this level, they become frightened of the piano. It's hot. No, it's just detached. Just keep the notes detached. And we can do this like this, very simply with the arms, the whole arm, not the fingers. Very simply, just using the arms. So it has rhythm. Also, it takes advantage of the muscles here, but it's detached. It's not... It's a very relaxed staccato. เด็กส่วนใหญ่จะทำแบบที่ 2 นะครับสอนสตาคาโตก็พยายามอาจารย์บอกว่าในเลเวลนี้เด็กๆเนี่ยไม่ต้องให้เขารู้สึกสั้นแบบมันคมกริบขนาดนั้นก็แค่ยกแขนให้ใช้แขนช่วยให้เขารู้สึกเป็นเสียงที่ขาดเท่านั้นพอ We then have our first sight reading exercise, and it's very simple. Nothing on here they can't play, but I've divided it into 4 different exercises with the double bar. Now this depends on your student. If your student is doing very well and learns quickly, they can do all 4 bars as a single exercise. But if they're a little bit slower and they need more practice, I would do 4 exercises out of this 1 page. And I give them instructions here. These instructions appear on every single sight reading exercise throughout the whole course. And by the end, the student is saying to me, you don't have to tell me this. I know this already, and that's what I want. I want them to be so fed up of me telling them this information that it's in here forever. And what happens, and I do this, I remember the words of my teacher all these years later on when I play a piece. When I play a piece, I remember, yes, I must look at the key signature. These words are in my brain forever. So I want my students to feel the same way. So it's automatic. Everything they do is automatic. อันนี้หนังสือเริ่มเข้าเรื่อง sight reading เห็นไหมครับในเลเวลเด็กขนาดนี้มี sight reading แล้วมีอยู่4อันใช่ไหมครับในหน้านี้มี4ห้องเนี่ยมี2บรรทัดเนี่ยอาจารย์บอกว่าให้พูดคำสั่ง1 2 3 4เนี่ยพูดไปจนเด็กบอกว่าไม่ต้องพูดแล้วจำได้แล้วอาจารย์ต้องการให้มันเข้าไปในหัวไม่มีวันลืมเลยนะครับนะเพราะอาจารย์ยังบอกว่าทุกวันนี้อาจารย์เล่นก่อนจะ sight reading ก็ยังจำคำพูดครูได้มองกุญแจบันไดเสียงมอง key signature อะไรต่างๆเนี่ยให้พูดไปจนเด็กเขาเบื่อไปเลยครับนะเป็นวิธีหนึ่งที่จะป้อนข้อมูลไปให้เด็กเขาจำเป็นอัตโนมัติในการอ่าน sight reading. One of the things I say on this as well is I say, look at the time signature and title. Well, there's the time signature, but there's no title. So my students will say to me, there's no title. And I'll say, yes, but there will be clues on the page as to what the piece is about. And they see the drum. The drum. And if you look at the very first one, it's just a drum beat. So it's like 6 drum beats and a cymbal. Okay? But the drum is the clue. So I am teaching them to look at the page for everything that will give them a clue how to play the piece.
And that applies much further down. I don't know about you, but sometimes I have advanced students and they don't even know the name of the composer of the piece that they're playing, even though it's written on the score. They haven't bothered to read it. I'm always interested in everything about my piece because it helps me play it better. อย่างตัวอย่างนี้นะครับไม่มีชื่อเพลงแต่มีกลองลูกกลองมาให้เด็กเขาหัดที่จะคิดมีคำเหมือนกับเป็นคำนำนิดนึงว่ามีตรงนี้เป็นควรจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับอะไรนะครับอาจารย์ก็บอกว่าถ้าเราพวกเราสอนเป็นครูอ่านทุกอย่างที่อยู่ในหน้านะครับยิ่งอ่านเยอะรู้ข้อมูลมากก็จะทำให้เราเล่นเพลงได้ดีขึ้นแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอ่านนะครับเด็กบางคนเด็กโตยังไม่รู้เลยว่าเพลงนี้เล่นชื่อเพลงอะไรใครเขียนนะว่าจะเป็นอย่างนั้น Okay, we get to theory book. So we're looking at a theory book now. If we look at this page, which is 32. หนังสือ theory นะครับหน้า 32. And this is a theory exercise, writing tempo marks and bar lines, but also it's playable. They have to play this at the piano. I do this with my students all the time. When we do theory, we do it at the piano. So I start every lesson with theory. So whatever theory they've done the week before that I've set them, we start the lesson with that theory. Because I want to make sure that they understand that theory before we move on. Because if they don't, there's no point in moving on. We have to nail the theory. So whenever I do the theory with them at the beginning of the lesson, I sit at the piano. And we both sit at the piano and play through the theory. If it's seconds, we play the seconds. If it's thirds, we play the thirds. We practically apply all the theory that we learn. Practically. อาจารย์เริ่มต้นบทเรียนด้วยการสอนคอนเซปต์ theory ทุกครั้งนะครับในคอนเซปต์เก่าต้องเริ่มต้นไม่งั้นมันต่อไปไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็อาจารย์แนะนำว่าให้สอน theory เนี่ยบนเปียโนเลยสอนไปกดไปเล่นไปเพราะเพลงอย่างเนี้ยหน้า 32 เนี่ยเอามาเล่นได้เลยนะครับอย่าสอน theory จะสอนทฤษฎีบนโต๊ะที่แบบไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเปียโนมันไม่ได้ยินเสียงนะครับ And if we look at these pieces, it says apply the tempo marks, allegro, andante, and adagio. And if you look at the lyrics, the words, happily, happily running along. Well, which tempo mark would you apply to that? Certainly not adagio, that's allegro. And the second one, slowly, the clouds go drifting by. That could be adagio. And then the final one, let's go strolling leisurely. That's andante. Andante is walking. So the lyrics are the clues. So I want my students to carefully read this. Now, if you're talking in a different language, obviously you would translate for them. อย่างตัวอย่างนี้นะครับทฤษฎีนี้ให้เขียนจังหวะให้นำจังหวะเนี่ย allegro andante adagio ไปใส่ไว้ในแต่ละบรรทัดใช่ไหมครับเนื้อคำมันก็เป็นตัวบ่งบอกให้แปลไปแล้วก็นำไปให้เด็กเขารู้สึกตามคำศัพท์ความหมายอย่างนั้น We then get to the lesson book. We go back to the lesson book, and the same page here. This is also about tempo marks, and we play this waltz time, moderato. This is another tempo line. So we've got allegro, moderato, adagio, and andante. หน้า 58 lesson book ครับ We then play this piece. The danger of this piece is this. Okay, the danger is they'll play the two notes louder than the one note. So we need to model this. So we model it. We make them play this on its own, as quietly as possible. And they have it in their ear. They know what it should sound like in their ear. And then we play the left hand again on its own. So they have a very clear sound of what that should sound like. And then they put the two together. If they don't model it, they don't know how it should sound. So we need to separate it, decide how it should sound, and then put it back together again.
เพลงหน้า58นี่เป็นเพลงที่ให้เด็กเขาเล่นออกไปก่อนนะครับโดยเด็ก 100% จะเล่นไอ้ตัวขั้นคู่ดังๆใช่ไหมครับให้เขารู้จักที่จะปรับสมดุลในหูเขาว่ามันควรจะได้ยินแบบนั้นหรือมันควรจะได้ยินเบาลงมันเป็นตัวที่เป็นตัวสอนให้เด็กเขารู้สึกว่าทำนองอยู่ข้างไหนลองเล่นซิว่าไหนสำคัญกว่ากันแล้วก็ให้เขาค่อยปรับเสียงในหูเขาจนกระทั่งมันฟังรู้เรื่องนะครับถึงแม้ว่าโน้ต2โน้ตมันมีโน้ตมากกว่าแต่เด็กต้องเล่นเบากว่าโน้ตที่เป็นทำนองที่มีโน้ตตัวเดียว We then move on a couple of pages and we come to our second sight reading lesson, and again there's the instructions. More instructions this time, and there's the clue. No title, but there's a bird. So this piece is about melody. It's about a singing bird, and you'll see that the music now moves step by step. Okay, it has intervals in it, thirds and seconds. So it's a bit more tricky, it's a bit more difficult for them. And they have the same instructions. One of the instructions is look at the melodies and try to sing them in your head. Try to sing them in your head. The greatest thing we can do with all music is sing it. When you're playing the piano, if you sing alongside the melodies, you understand where to breathe. The important part, where to breathe. And all melodies at the piano need to breathe. If they don't breathe, they don't have shape. If they don't have shape, they don't sound like melodies. A bit like sentences. If I just talk without pauses, it goes on and on and on, and in the end, it doesn't make any sense whatsoever. There needs to be a pause. อย่างหน้า63นะครับเป็นเพลงที่เป็นการฝึก sight reading เห็นไหมครับไม่มีชื่อเพลงแต่มีรูปนกมาก็แสดงว่ามันคงมีทำนองหลายๆอย่างนะครับอาจารย์บอกว่าให้พูดคำสั่งเหมือนเดิมและที่สำคัญคือจะมีคำสั่งข้อหนึ่งในข้อที่3 Look at the melodies and try to sing them in your head นะครับอันนี้แปลว่าให้เด็กเขาsingร้องออกมาเพราะว่าการร้องทำให้เกิดการหายใจถ้าเราร้องแล้วเราไม่หายใจเราก็ร้องต่อไม่ได้มันก็จะไม่เกิดเชฟใช่ไหมครับร้องเราวักเราหายใจเราเกิดเชฟเหมือนเราพูดถ้าเราพูดไม่หยุดมันก็ฟังไม่รู้เรื่องมันเป็นการสอนเด็กมากกว่าการฝึก sight reading อย่างเดียวด้วย We then turn over and we get to page 68. Yep, 68, and it's the damper pedal. We learn about pedaling. Okay, so what we've got to teach our students is when they play the piano, when they put their hands down to play the note, they've then got to put the pedal down afterwards. So that's quite difficult. And then when they play the next chord, the pedal comes up. So this legato pedaling is quite tricky. So we need to teach this very carefully. And we do it in very big gestures. We play the first chord, and then we put the foot down. And we take the hands off. And the sound is still there. This may be the first time the student notices this. The piano plays with no hands. No hands, and I'm playing the piano. This is magic. They then have to change. At the point they play the next chord, they've got to take their foot up. That's quite tricky. One is going up, one is going down. It's a bit like this. Have you done this exercise? Pat your head, rub your tummy. It's the same. Foot comes up, then goes down. Hands come off. Hands go down, foot comes off. Foot goes down, hands come off. That's a lot. But they have to practice it so it becomes natural. Because they will need to do this for the rest of their piano playing career. So they may as well do it now correctly. อันนี้เป็นการสอน pedal นะครับถึงแม้ในหนังสือให้สอน pedal แบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์จะสอนแบบ connect ไปเลยเป็น overlapping pedal เข้าใจคอนเซปต์ใช่ไหมครับถ้าแบบเด็กๆก็อาจจะยกคราวนี้เขาก็จะชินกับการยกให้เสียงมันขาดคราวนี้อาจารย์สอนแบบละเอียดเลยก็คือ connect pedal เลยนะครับเพราะฉะนั้นพอมือกดเท้ายกเท้ากดมืออะไรอย่างเงี้ยให้มันสลับกันไปสลับกันมาเหมือนเราสอน pedal แบบ overlapping pedal เลย We then play a piece using pedal, and it's a harp song. Harps are really good because they naturally pedal. So that's why we've used a harp song. So they apply the pedal just after they played the first note. And it comes off when they play the next. So they then turn over and play another piece, and this time it has this chord.
So they know this chord, this chord, this chord. So once we've learnt these 3 chords, we can have lots of fun. Now, this is also 3 months further on, and the parents are saying, exam time, exam time, exam time. So I use this piece, and the student, we close the book, and we use those 3 elements. This one, and this one. And the student can play. That's a big extended use of the pedal. So now, not only are they using all the keys on the piano, they're using the pedals as well. This is good value for money now. They're using the whole piano. Keeps the parents happy. สรุปได้คำเดียวนะครับให้ผู้ปกครองพึงพอใจและได้ใช้เปียโนให้เยอะที่สุดแล้วจะได้ไม่ต้องบอกว่าขึ้นเกรด 1เมื่อไหร่คืออาจารย์เอาคอนเซปต์เข้าใจใช่ไหมครับเอาเพลงมาต่อกันในใช้คอนเซปต์2คอร์ด G major G minor แล้วก็ทำให้เพลงมันฟังเป็นยังไงครับโอ้โหดูดีกว่าเพลงสอบเกรด 1อีกนะเราจะได้เลิกถามไงครับ And then we come to this piece in the book, Freight Train, and this is right at the very end. This is my favourite piece in the book. And one of the pieces I like is the left hand is a groove. Now, we don't usually associate groove with classical music, but it's there. There are grooves in classical music as well, and this one has a nice groove. And we've got to imagine what a freight train is like. We've got to imagine it going over those tracks. We've got to have that sense of pulse and that sense of rhythm. And this piece has a lovely rhythm. หน้า 74 นะครับ Freight Train. And there's the strong beat. So it has a sense of movement. It's wheels going round. Now the right hand, we can play around with this. We can even add that. And I say to my students, play the left hand, and whatever you want with the right hand using those 3 things. Anywhere. Because I want them to get this left hand. And also the detached. And then they play the piece. Change. Back again. Now the left hand. Now the ending, the train is coming into the station, it's going to get slower and slower. So I say to my students, do whatever you want at the end. Just go as long as it takes for the train to slow down. And then this bit, which they like, or it's the wrong note, you see, they like wrong notes. Okay? So I'm taking the music and I'm expanding it. I'm playing with it. I'm messing with it because I want my students to extract as much learning from it as they can. ก็ชัดเจนนะครับนำเพลงคุณครูเล่นให้ได้ด้วยนะครับนะเล่นก่อนแล้วไปฝึกให้เด็กนิดนึงก็นำมา match mix and match กันทำให้เพลงมันมากกว่าที่เขียนได้ให้เด็กเขาได้ยินของที่เอามาต่อเนื่องกันนะครับและที่สำคัญก็คือเด็กจะรู้สึกว่าเหมือนเขาทำได้สำเร็จมากขึ้นพ่อแม่ก็จะได้ถามเราน้อยลงว่าจะสอบเมื่อไหร่นะครับ Okay, let's just look at the theory book, and I just want to demonstrate that everything that they do in the lesson book is matched by a theory page. So here is the sharp one, and it's indicated here. And as I say in my lessons, theory is the first thing we do. We do the theory. It takes maybe 5 minutes. So we do 5 minutes and we do the theory. It's just 1 page at a time. If we do it little by little by little, it's easy. If we suddenly find we have to do lots of theory, it's very difficult. So I do 1 page every week, and it's the page related to the piece that they're learning. So this sharp
There's the flats. All the things that we've done, staccato, the tempo marks, pauses that we did, the quavers, which we looked at. How's your Italian? There's the Leaning Tower of Pisa. Lots of Italian phrases matched. And then we also do the pedal. Here's some pieces to play with pedal. Okay, so we're playing our theory. So we will go to the piano and play through these as well as mark the notes. So there's lots of things going on in the theory. At the very end, there's a note review. So we review everything. All the notes that we should know and have learnt, we review. We can also play them. Okay, so we can play through them. And then at the very end, it's intervals. Intervals in this particular book are key. We are learning the intervals in the handshake, and that's a very important thing for reading. So we do the theory review, and at the end of this, we know that we've got both skills, theory and practical, matched. And that's how we're going to proceed from now on. Okay, we're near the break, are we? Yes. นะครับก็สรุปนะครับชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับอาจารย์พูดชัดเจนว่าในการนำทฤษฎีมาแมทช์กับการเรียนทางด้าน lesson นะครับสังเกตอาจารย์ให้คำแนะนำว่าอาจารย์จะเริ่มต้นบทเรียนด้วยทฤษฎีก่อนสั้นๆสัก5 นาทีนะครับเราค่อยตามเอาคอนเซปต์ที่เรียนทฤษฎีนั้นไปใช้ในการเรียนปฏิบัติใน lesson book นะครับครบถ้วนนะครับนะก็เดี๋ยวเราพักbreak. Okay, we're right. Yes, 11. Okay, welcome back. So for the second half, we're going to go through the level 2 or book 2, which will include aspects that allow you to take the prep or the initial exam, whether it's Trinity or AB. I don't, as a rule, put my students in for prep or initial. I like them to, I think it halts their progress. I like them to move towards grade 1 as quickly as possible. But you can do it within this level 2 volume. อาจารย์จะแนะนำเล่มสีส้มแล้วนะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็น lesson book 2 เล่ม 2 จะเห็นว่ามีคำว่า preparatory นะครับอันนี้ความหมายคือเมื่อจบเล่มนี้จะสามารถที่จะสอบประมาณ initial ของ Trinity หรือว่าสอบ prep test ของ ABRSM นะครับแต่อาจารย์ก็บอกว่าถ้าจบอันนี้ยังไปสอบเกรด 1ไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งไปเอาจบแค่ prep พอครับWe'll also look at book 3, which will actually be the grade 1 book, which will take us right up to the exam. And then after that, we're going to do some work on technical stuff, just because I'm here and it's fun. And I'll give you some tips on scale playing, on how to practically apply the circle of fifths, and also on how you might teach some of the pieces that I teach some of my students to make their lessons a bit more fun and enjoyable.So so we'll start with this book in a moment. Yeah. อาจารย์ก็จะแนะนำทิปการสอนต่างๆนะครับที่จะนำไปใช้สอนให้สนุกขึ้นนะครับพวกคอนเซปต์ต่างๆที่จะนำไป apply improvise circle of fifth อะไรต่างๆแล้วอาจารย์จะแนะนำนะครับ I'll hold this up. So for those of you who haven't got it, you can see what's written on here. And the first thing we're going to do is semitones. We're going to learn about semitones. Now a semitone is between an interval. Okay, so we've learnt about intervals of a second.What about the note in between? Okay, the one they all like. Okay, this is a semitone, and we learn how to play them. And you'll notice that this opening passage, right hand and left hand, are symmetrical. So guess what? We can learn to play them together. And I get them to play them at least an octave apart, if not 2 octaves apart. อาจารย์แนะนำเรื่องเซมิโทนนะครับในหน้า2นะครับอาจารย์เห็นไหมครับว่าโน้ตมันเป็นขั้นคู่เป็นขั้นครึ่งเสียงใช่ไหมครับเซมิโทนและ2มือยังเป็น symmetrical ก็คือเริ่มในนิ้วเดียวกัน Now they can do this for as long as I need them to do, and they can play it anywhere. If we want to do thunder, we put the pedal down.If we want to do raindrops, and it's a good exercise for dynamics. They can get loud, and they can get soft.
ลองนำไปใช้นะครับ We then learn about whole tones. Okay, we learn about adjacent notes and we learn about the whole tone scale. We're using this as a device to teach whole tones. We're not really teaching the whole tone scale at this stage. It's just a device to let them know that when notes are adjacent to one another, and there's a semitone between them, that means they're a whole tone apart. So we play whole tones. This is quite useful for improvisation. So I can give them a left hand and they can improvise. Sounds weird and spacey, and students love to improvise on that. So we learn about whole tones. นั่นคือการสอนโฮโทนนะครับโฮโทนก็คือการสอนให้เห็นโน้ตมันติดกันตัวดำตัวขาวมันไปเรื่อยๆอาจจะไม่ต้องสอนคอนเซปต์เป็นแบบโฮโทนจริงๆให้เด็กเขาฟังเสียงออกมาว่าโดยธรรมชาติเสียงเป็นยังไงฟังแล้วน่าสนใจและอาจารย์ก็เข้าเรื่อง improvise ได้ด้วยนะครับ We then learn about tetrachords. Tetrachords are the building blocks of scales. A scale is 2 tetrachords. So a tetrachord is the first part of a scale and the second part. And if we think of the piano, this is how the piano is built, and it's so clever. C scale. It's 2 tetrachords. Take the second tetrachord and add another tetrachord, you get G. Take the second tetrachord of G and add another tetrachord, you get D. A, E, B, etc. So you go all the way around the circle of fifths, which is roughly this distance, the whole piano. So the whole piano actually covers the circle of fifths. This is a really good way of teaching them this. Now, I'm not going to do it at this stage, but later on, when we talk about the circle of fifths, this tetrachord knowledge is really, really useful. What we're going to use this knowledge for now is just there's major scales in C and G between the hands. อาจารย์สอนเรื่องหน้า7นะครับ tetrachord ก็คือเป็นโครงสร้างของสเกลใช่ไหมครับอาจารย์สอนให้สนุกว่าในเปียโนเนี่ยมาเริ่มต้นจากการใช้4โน้ตโดเรมีฟาโซลาทิโดใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยแต่ละ4ตัวเนี้ยมันก็จะเป็น building block ของสเกลต่างๆที่จะนำไปใช้ได้จนครบทุกคีย์บอร์ดเลยนะครับเป็นคอนเซ็ปต์ที่ตันต่อโน้ตมาได้อย่างเยี่ยมยอดมากนะครับทำให้เปียโนนี่เกิดคีย์บอร์ดแบบนี้ขึ้น We then do some sight reading revision because we haven't done some for a while, and they're sight reading intervals. So I do one line at a time to begin with, so they just have one line, treble and bass, and then we join them together. And it's all about intervals, and we begin to see that we're playing some notes together here for sight reading as well. So this is a bit more advanced in terms of sight reading, but it's also reviewing the intervals. หน้า9ในหนังสือนะครับก็จะเป็นการฝึกคอนเซปต์เรื่อง sight reading เหมือนเดิมนะครับสังเกตว่าจะมีจากทีละมือแล้วก็รวมกันเป็น2มือละแล้วก็เหมือนเดิมไม่มีชื่อเพลงแต่มีความหมายมีรูปม้ามา We then move to page 13 and we play in 2 positions. So now we're actually starting to move the hand around. There's a bit of a contention about positions. People say, oh, students get stuck in one position, but you know, a lot of pieces start in a position. C position. This one, C minor position. Lots of pieces start somewhere and they start in a position and then we move away from this position. And that's what happens here. We start in G position, or C position, sorry, and then we move to G position. อย่างหน้า13นะครับจะเป็นการเรียนเรื่อง position เพราะฉะนั้นการเข้า2มือพร้อมกันในเล่มนี้ก็จะพัฒนาได้เร็วขึ้นแล้วใช่ไหมครับเด็กให้เขาคุ้นเคยกับ position C major ดังนั้นเนี่ยการขึ้นตำแหน่งเลยก็จะเป็นการทำให้เขาคุ้นเคยในคีย์ต่างๆในเพลงต่างๆที่ใช้ตำแหน่งแบบนี้ We then do some sight reading in G position.
Now, in the Associated Board, the last exams that I've done, the sight reading has been mainly in C and A minor. They rarely use G or D minor. But we're going to learn that anyway. We're going to teach that because they're working in G position. They may as well sight read in G position. So we want them to sight read using the skills that they have and that they're acquiring. หน้า 19 นะครับในอาจารย์แนะนำว่าในการสอบ sight reading เกรด 1 ของ Royal มักจะเป็น Key A minor กับ C ไม่ค่อยมี G major เท่าไหร่แต่อาจารย์บอกว่าก็จำเป็นต้องฝึกนะครับเป็นสิ่งที่ดี We then learn about the dotted crotchet, and this applies to everything I teach, every student at every level. When we're learning something, we just learn that something. We don't try and learn it within the context of a piece. We take it out of a piece and we just learn that concept. So for a dotted crotchet, we just learn how a dotted crotchet feels right hand against left hand. We can do this on our knees, but better is to do it on the piano using the fifths in the left hand in C position. They get to know how that feels. And once they know how it feels, they can play it a lot easier. อาจารย์สอนเรื่อง dotted crotchet นะครับตัวดำประจุดดังนั้นเนี่ยแยกคอนเซปต์ออกมา1 page 1 หน้าเลยนะครับแล้วก็เข้าเรื่องในการหน้า 21 นะครับให้ฝึกเข้าจังหวะแยกออกมาให้ชัดเจนก่อนจะเล่นไปทั้งเพลงให้ฟีลให้ได้ในจังหวะตัวดำประจุดนะครับ And when we play this piece Alouetta, which has the dotted crotchet, it has this sustained chord here. Now my students have got a choice here. To begin with, they can play it with the chords, so they get it right, and then we actually do the full semi-breathe. Okay, so they actually play with the chords to begin with. Because I want that rhythm accurate. And then they hear the chords without playing them. And we just play this bar. Then we play the next bar, we add it. Then with the proper the proper note values. So I'm gradually building up this without playing the whole piece. If they practice the piece from the beginning to the end and they get it wrong, they are learning the wrongness of how they're practicing. We want them to always practice correctly. อาจารย์ให้คำแนะนำในการฝึกซ้อมนะครับว่าจะเล่นแบบนี้ก็ได้ให้ใส่มือซ้ายเป็นจังหวะ building ขึ้นมานะครับสร้าง pulse แล้วก็ใส่มือขวาลงไปจนกระทั่งมั่นใจแล้วก็เล่นตามโน้ตที่เป็นค่าโน้ตจริงๆตามหนังสือ Now we're going to open the hand. We're going to open the hand little by little. So the first interval is a sixth. We're just going to move the fifth finger up, and they do this little exercise. But I get them to do it up and down. And then alternate notes. Now I don't know any student who doesn't like doing that. Sounds like minimalism, doesn't it? Sounds like minimalism. But also, I ask them to make sure that the top part is the tune. So they put a stress on the top part, and that stops the thumb playing too heavily. Because what we don't want is... We don't want this too loud. This can also be done hands together. And with the chords. So there's lots of different ways we can do this little trick to get these fingers used to just opening and closing 6th to 5th. ในหน้า 23 นะครับเห็นไหมครับอาจารย์ยกตัวอย่างอันเนี้ยมาทำเป็นแบบฝึกหัดที่ขยายไปเรื่อยเลยนะครับในการที่ได้ยินทำนองดอดอดีดอดอดอมเนี่ยก็จะได้ฟีลว่าไอ้โน้ตที่เป็นตัวทำนองให้มันชัดโน้ตที่มันเป็นตัว repetitive มันจะได้ไม่หนักเกินไปในโน้ตตัวล่างนะครับ We then play this next piece, Lavender's Blue, and it's got a warm-up exercise here. Now, I get all my students to warm up. Some students, they just want to play pieces. That's all they want to do. But I take these warm-ups out. This is the same idea of taking the most difficult bit of a piece first.
So when my students are learning a new piece, I take the most difficult out. We go through it together. We look at the score together. We find the most difficult passage and we take that out of the piece. And we learn that first. And then we learn the rest of the piece when that bit is correct and ready. Now the reason I do this is if you do it the other way around, by the time they've learnt the whole piece and they get to the difficult bit, they get bored of the rest of it and they don't practice it. And the difficult bit never gets solved. That problem never gets solved. So we solve the difficult bit first and then we learn the rest of the piece. And then the difficult bit becomes the bit they look forward to, not the bit that they're afraid of. อาจารย์ให้คำแนะนำเวลาฝึกเพลงให้เอาจากส่วนที่ยากที่สุดก่อนดูด้วยกันว่าตรงไหนยากที่สุดแล้วตรงนั้นออกมาสอนก่อนนะครับเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เด็กไม่ต้องกลัวจุดที่ยากใช่ไหมครับแต่ถ้าเราทำอีกอย่างนึงคือสอนไปเรื่อยๆจากง่ายพอไปถึงจุดยากเล่นไม่ได้เลิกเล่นอย่างเงี้ยเขาจะได้มีความรู้สึกว่าเขาทำในส่วนที่ยากได้แล้วส่วนที่ง่ายก็จะได้ง่ายต่อไปนะครับแนะนำมาเล่นเป็นเพลงได้ We then play sixth in G position because they're playing in C position and G position, so we're going to do sixth in both positions. And they play them. And again, I do the similar exercise. In both hands. We then play this piece. Now this piece is a really good piece. It repeats a lot because it's a dance. So it's quite long. When you add all the repeats together, it actually works out like quite a long piece. So it's an impressive recital piece. If your students are playing a recital at the end of year or at school or just for their local music club, this is a nice piece to play. It's full of articulation. It's got pedal in it, it's got sustained notes, and it's also got staccato notes. And it has to sound like a dance. And moreover, it has to sound like an 18th century dance. Well, this gives us an opportunity to talk about dancing in the 18th century. What kind of dances did they have? It wasn't disco or club dancing like we have now. It wasn't any of that. It was very subtle, delicate dancing, which was all about rhythm and steps. Here's the sustain bit.หน้า 28 นะครับ 18th century dance อันนี้เป็นการแนะนำให้เด็กรู้จักการเล่นเพลงที่เป็นลักษณะ step and rhythm ใช่ไหมครับซึ่งจะนำเข้าสู่การสอบในพวกเพลงกลุ่ม A ที่เป็นพวก baroque dance เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ดีไม่ใช่ดิสโก้แบบพวกเราในยุคปัจจุบันนะครับอันนี้ก็จะมีคอนเซปต์ครบทุกอย่างเลยเหมาะที่จะนำไปใช้เป็นเพลงแสดงได้ You'll notice also that I played the pedal with my left foot. And there's a reason for this. I used to play in rock bands. And sometimes the music was so noisy and loud that the pedal that I'd have on my keyboard would gradually drift. So I couldn't play it with my right foot because it was drifting over here because of the noise and so I would be like this playing the pedal. So I learned how to play the right hand pedal with my left foot as well as my right foot. And this kind of thinking, this way of thinking, finding a solution to the difficulties of playing in certain circumstances is key to being a good musician, and that's what I want to pass on to my students too. ถ้าเด็กคนไหนเบื่อการเหยียบเพดลขาขวานะครับอาจารย์ก็ให้ขาซ้ายได้นะครับอาจารย์เป็นนักดนตรีในร็อกแบนด์นะครับเล่นในร็อกแบนด์พวกคีย์บอร์ดเป็นเพดลแบบอันนี้มันเลื่อนไปเรื่อยๆตามจังหวะกลองนะครับก็อาจจะต้องใช้เท้าซ้ายตามไปเคลียร์มันกลับมาก็ต้องเหยียบไปด้วยงั้นเด็กๆก็ฝึกได้นะครับอาจารย์อยากจะลองแนะนำอะไรแปลกๆ We then get to page 31 and we play sixths. We play them in a piece. And this exercise is really what they do in the Trinity and in the prep exam for AB. This idea of moving the hand up and down. But of course, I'm going to do more with this. I'm going to get them to do it hands together. So we get this kind of effect. This is really quite a difficult exercise. But they know what they're doing. They can play all these wrong chords and they like this and I sometimes will talk about them. That sounds so wrong, why does that sound so wrong? And they'll notice that this note doesn't belong with that note. But when you put them together, it's wrong but it's softer. Okay, so they learn a little bit about how music works from these discords. อย่างหน้า 31 นะครับในการเริ่มต้นเคลื่อนคอร์ดใช่ไหมครับเคลื่อน
ขั้นคู่ต่างๆอันนี้เป็น requirement แรกของการสอบ prep test ของ ABRSM เคลื่อนมือไปตามตำแหน่งของ position ของ interval ต่างๆนะครับอาจารย์ก็ให้ทำแบบฝึกหัดแปลกๆให้หัดฟังเสียงกัดๆฟังเสียงแปลกๆดูให้เด็กเขารู้สึกว่าโน้ตมันไม่ไปด้วยกันนะมันไม่ได้อยู่ในคีย์เดียวกันก็เป็นการสอนมากกว่าในหนังสือที่เขียน We then do some more sight reading, and you'll notice this time there's no pictures, and I've given them titles. And these titles give you a clue as to how the music should be played. And I want my students to read the titles. Titles in music are really important. They give you a clue to how it's played. And also there's my instructions. Now my instructions are still there, but they're not in blue. They're still there, and we still read them. And my students say, yeah, I know that already. You don't have to say that, I know it. And I want that, that's what I want, the response I want. So we play these exercises and we look at the titles and it should reflect the way they play it. Sight reading อันนี้สลับกันแล้วนะครับโตขึ้นแล้วไม่มีรูปภาพแล้วนะครับเป็นชื่อเพลงแทนใช่ไหมครับแต่อาจารย์ยังบอกว่า sight reading ให้อ่านคำสั่งเหมือนเดิมนะครับจนเด็กบอกว่าไม่ต้องอ่านแล้วอันนั้นคือใช้ได้ We then start to cross 2 over 1. We're building the scale. We're not going to try and play a scale straight away with one hand. That's quite a big movement. 3 under 1 is really difficult because you can't see what your thumb's doing or where it's going. 3 over can make the thumb heavy because you're leaning on that with a lot of weight. So we need to do this very gradually and we play these exercises. So it's just a very gradual 2 over and we can do that both hands. Very gradually with both hands. Because we're doing them symmetrically, they can do this. หน้า35นะครับในการฝึกเตรียมการเล่นสเกลที่เป็น octave ใช่ไหมครับให้เริ่มจากการ cross ก็คือข้ามนิ้ว2กับ1แค่นี้ยังไม่ต้องไป1 2 3 1อย่างนั้นใช่ไหมครับก็คือข้ามไปแค่2กับ1ฝึกทุกอันทีละตำแหน่งเป็น half octave อย่างนั้นทีละนิดก็จะช่วยในการเตรียมให้เด็กข้ามนิ้วเป็นนะครับ We then have this page. This is a really important page. Now I got this page out of a different book to put into this course. And what it does is it's teaching children how to take advantage of their hands, their hand shape, to keep the music as smooth as possible by using the correct fingers in the correct circumstances. So many children use the wrong fingers so that their hand is all over the place. The hand is in the wrong shape. If you ever watch a pianist play, all you see is their hands moving like this. You don't really see the finger work. You just see these hand shapes. Because what they're doing is they're just making sure their hand is in the right position to play whatever notes are beneath their hand. And this is an exercise in that. I get my students to fill in the correct fingers. We will do this in lots of pieces moving forward, but this is the first one where they choose their own fingering. It needs to be the right fingering, of course, and we talk about that. That can be a whole lesson. This exercise could be a whole lesson. หน้า38นะครับอาจารย์นำหน้านี้ใส่เข้ามาในหนังสือเนี่ยเพื่อให้เด็กได้รู้จักวิธีการใส่ fingering ใส่นิ้วที่ดีสังเกตว่าเวลานักเปียโนเก่งๆเนี่ยเวลาเขาเล่นเพลงไม่ได้จะยากแค่ไหนเนี่ยมือจะดูเป็นไงครับเหมือนไม่กระดิกเลยใช่ไหมครับขึ้นลงแบบนี้ไม่ใช่แบบไปทั่วหมดทุกนิ้วกระจายไปหมดดังนั้นเนี่ยการฝึก fingering ที่ถูกต้องตั้งแต่เด็กๆเนี่ยให้เขารู้จักตำแหน่งที่ถูกต้องโดยการคิดไปด้วยว่าอันไหนที่ดีทำให้รู้สึกมันเรียบนะครับทำให้นิ้วทำให้ง่ายขึ้นอาจจะใช้1 lesson เลยนะครับในหน้านี้ So we start and it's 2 over 1. This is what we want them to recognise. We want them to recognise every time they have to do 2 over 1. Change of position. Now the reason for this is because when they play this piece, if they don't use the correct 2 over 1, it becomes impossible to play, and they might do this. It's because they're constantly trying to use their thumb on this sharp note. So their hand is in the wrong position. So we teach them to go so they learn the joy of moving this little, using the thumb as a pivot. That's the key.
สังเกตไหมครับจากเพลงเมื่อกี้นี้ไปสู่ rat time เมื่อกี้นี้ก็คือการฝึกใช้นิ้ว2ข้ามนะครับเป็นสกิลที่ดีไม่งั้นถ้าเด็กส่วนใหญ่ถ้า position ไม่ดีจะใช้นิ้วโป้งไปเล่นบนตัวดำมันก็จะทำให้เกิดการเล่นที่ขยักขยอนอย่างนั้นนะครับไม่เรียบเพราะฉะนั้นการฝึก2ข้าม1ก็เป็นสิ่งที่ดีมากครับ We then learn the interval of the seventh. Okay, when they learn the interval of the seventh, we do the same thing. But the power of the leading note is such that it makes you want to complete that journey, doesn't it? It's almost irresistible. So my students and I, we will do the whole octave. There's something satisfying about that. And sometimes they can do it quite fast. Even young children can do this quite fast, if their hands are big enough. Now, we're talking about 7 to 8-year-olds at this stage. This will be as far as they can stretch. But that's a great little exercise for them in rotation, which is a technique they will need. หน้า45นะครับอันนี้กระโดดไปถึงคู่7แล้วใช่ไหมครับนะอาจารย์บอกว่าก็เติมไปอีกสักคู่หนึ่งเพราะคู่7 leading note มันฟังแล้วมันต้องไปจบที่ตัว C ใช่ไหมครับมันจะได้ฟังแล้วแบบครบถ้วนเลยนะครับก็ฝึกในเด็ก 7-8 ขวบนิ้วถึงไหมครับได้ฝึก stretch ไปถึง octave ได้เลยนะครับก็ทำแบบเดียวกัน And then we do some sight reading in G position, and you can see here this is sight reading. I tend to do sight reading at the end of a lesson, by the way. Sometimes when we've done an exercise and they've enjoyed it and they've played a piece or two, we'll do some sight reading. And you can see that I've changed it again. I've given them titles, but the titles are very clear very specific about what's required. Wait for it. There's a rest. Okay, so the title is basically giving them a clue. Watch out for the rest. The second one, moving nearer, moving further. Well, that means that you're actually getting closer and getting further away. So this is the clue. The clue is in the title. Hop, skip, jump. You'll notice the jump bit is where the rests are. Hop, skip, jump, because your feet are off the ground. So there's nothing on the pedal board at that stage. There's the instructions. Again, I don't need to know that. There they are, the instructions. หน้า46ก็เป็น sight reading นะครับเหมือนเดิมไม่มีรูปภาพแต่มีคำสั่งแล้วนะครับและคำสั่งเนี่ยสัมพันธ์กับเพลงอย่างชัดเจนนะครับเป็นตัวบอกเลยว่าเพลงนี้ต้องเล่นยังไงนะครับในตามความหมาย We then do 3/1. Okay, so we do 3/1. And they have these little exercises here. I love these exercises because they're just learning the motion. And then this one here, scale improver, this really maps out the contrary motion scale. And they will play and there's the scale. And the left hand. They can do this hands together. And there's the scale. When they turn over the page, there it is. Okay, so they've already anticipated this page. When a student anticipates a page, they feel so empowered. Their confidence rises because they already know how to do this exercise. อย่างหน้า53นะครับเมื่อกี้นี้เรากลับ2กับ1ใช่ไหมครับวันนี้มานิ้ว3 2 1ละ3มาข้าม1ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการเตรียมเข้าสู่สเกลจริงๆงั้นเด็กก็จะมีความรู้สึกโอ้เขาทำได้แล้วเขาได้เรียนคอนเซปต์มาแล้วดังนั้นหน้า55ก็จะเป็นเรื่องของสเกล C major เลยเขาก็จะมีความมั่นใจขึ้น We then do the octave one. This is the exercise. They've already done this page as well. Oh, these piano lessons are easy. I know how to do all these things. And again, it's about confidence. Playing the piano is about confidence. When you lose confidence playing the piano, you can't play it. You certainly can't play it in public, and you certainly couldn't play it for an exam. Confidence is absolutely the key to playing. So we're giving them confidence by almost tricking them. They've done this work, but they don't see it until this page, and then suddenly they see it and think, oh, I know how to do that. This is easy. So we start with this book, which is the grade 1 book, and the first thing we learn is chords. That's the first thing we learn, and we play them.
that's what we do. We keep the hand solid, controlled, the bridge controlled, and then we just play up and down. We can also play it through the hands. We could do it from top to bottom. All these little things we can do. We don't need to just do what is requested. We can add different techniques to everything that appears on these pages. เห็นไหมครับในเกรดหนึ่งเริ่มต้นด้วยการเล่นคอร์ดนะครับก็เล่นคอร์ดเป็นบล็อกก็ได้หรือจะทำเป็น broken chord ทำให้มันมีความหลากหลายอาจารย์ encourage เสมอนะครับสนับสนุนให้ทำมากกว่าที่เขียนในหนังสือ Then we come to this, the triad vocabulary. Now I used to teach in classrooms as well, and a lot of the students I taught played violin or flute or clarinet or cello, and they didn't play a chord instrument. And when I was teaching them, they would be 15, 16, very good players in their instruments, but they knew nothing about chords. So I had to teach them chords very quickly. So I used this, and I would put it on the blackboard, and I would put it on the blackboard or whiteboard, and then we would sing it. We would simply go A, C, E, B, D, F, C, E, G, D, F, A, E, G, B, F, A, C, G, B, D, A, C, E. And then we would take the last letter off each chord. So they'd have to know that it was A, C, E. They'd have to know the E, and we'd sing that. Then we'd take the second one off. So they'd have to know the chord A, C, E, B, D, F, C, E, G. Then I would take the first one off, and we would play the cycle, chanting it. And then we'd start to play it in a circle of fifths. A, C, E, E, G, B, F, A, C, C, E, G, D, F, A, A, C, E, D, F, A, E, G, B. We would do all these different kind of things, so they absolutely knew what the chords were. And I told them that an A chord is always A, C, E. Never changes. Whenever you see A, C, and E together, whether the E's at the bottom or the C's at the bottom or the A's at the bottom, it's always an A chord. A, C, E is an A chord. What changes is the quality of the chord. Major, minor, augmented, diminished. That changes. And it's usually the accidentals. It's the intervals of A, C, and E that change. But the chord itself is always A. อันนี้อาจารย์สอนเรื่องคอร์ดนะครับในระบบถ้าเป็นเด็กฝรั่งก็นั่งท่องชื่อโน้ตไปใช่ไหมครับทุกคอร์ดเลยกดปามปุ๊บไล่ไป A C E B D F C E G อย่างนี้เป็นต้นหรือวิธีต่อไปคือกด1ตัวเอาโน้ตออก1ตัวก็เพิ่มโน้ตไปให้เด็กเขาสามารถที่จะสัมพันธ์คอร์ดต่างๆได้นะครับเพราะว่าอาจารย์มีลูกศิษย์หลายคนที่เรียนเครื่องดนตรีอื่นๆกดคอร์ดเป็นแต่ไม่รู้ว่าคอร์ดมันเกิดจากอะไรอย่างสังเกตไหมครับคอร์ด A เนี่ยA C E เนี่ยถ้าตัวล่างมันเป็น A ก็คือคอร์ด A จากนั้นในการทำ Major Minor เปลี่ยน Quality ของมันจะเป็น Diminish เป็น Augmented ก็คืออยู่ที่ตัวที่จะเป็น Accidental ที่ใส่เข้าไปให้เด็กให้มีความรู้พื้นฐานในคอร์ด Root Position ของแต่ละคอร์ด And two things happen with this. My students, when I was teaching them, my 15, 16-year-olds, they became able to analyze music much quicker. Because if they saw A, C, E in a bar of music, they knew it was an A minor. If they saw C, E, G, they knew it was C major. So they could identify the chords per bar in Mozart pieces or Beethoven pieces. Also, if somebody gave them a piece of music which just had chord symbols, they knew what those chords were, and they could make up an accompaniment at the piano using those chord symbols. That's a skill, and that's a skill that can be very useful moving forward. People always just give me chords. Oh, can you play me a tune? Here's some chords. And I look at the chords and I can accompany them and I can make up an accompaniment. And that's a skill we're going to teach them as early as possible because it will be invaluable. สำหรับเด็กที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนักดนตรีแล้วกันนะครับเห็นคอร์ดปั๊บก็สามารถ improvise เล่นเป็น accompaniment ได้นะครับก็มาจากการสอนตั้งแต่เล็กๆเนี่ยสอน root position ของคอร์ดเนี่ยแล้วทำให้เขาเห็นเป็นภาพใช่ไหมครับจากนั้นก็นำไปสับเปลี่ยนไปเป็นสกิลเนี่ยอาจารย์แนะนำให้สอนตั้งแต่วัยเล็กๆอย่างนี้แหละครับ We then learn about the primary triads. Now the primary triads are the triads in any key which are the same as the tonic one. So ACE is an A minor triad. The other minor triads in that key, in that triad vocabulary, are DFA and EGB. 1, 4, 5. So 1, 4, 5. Almost every song in history is 1, 4, 5.
sometimes with 6. Okay, lots of songs are written with just those chords. It's amazing what you can do with 3 chords. Beethoven, for example, just uses 3 chords. He just changes the key a lot. And he uses 3 chords. But those 3 chords are worth learning and worth practicing. So we practice them. We practice them as a waltz. Through the hands. Practice them as a march. Kinds of different things that we can do just to get them into the fingers. เรื่อง primary triads นะครับหน้า6นะครับ primary triads ก็คือคอร์ด1คอร์ด4คอร์ด5ของทุกคีย์เพราะฉะนั้นถ้ามี 3-4 คอร์ดนี้ก็หากินได้ทุกที่ในโลกนี้นะครับโน้ตเพลงส่วนใหญ่ก็มาจากการสร้างฐานคอร์ด4ตัวนี้นะครับ primary chord 4ตัว tonic subdominant G major ใช่ไหมครับ C F G C บางทีก็มีคู่ตัว6ด้วย We then add a 7th to the 5-7 chord. Now in music theory, what defines a tonic, what defines a key, is the dominant chord, not the tonic chord. The tonic is the chord of resolution. So that's the name we give to the key because it resolves to that. But what defines the key is the dominant because that's where the sharps and flats are. Because this is an F natural, we know the key is C. If it was a C natural but an F sharp, then the key will be G. But they're all in the dominant chord. So you'll notice whenever you're doing a modulation, it's the dominant chord that defines where you're going. The tonic chord is the one of resolution. อาจารย์พูดถึงทฤษฎีนะครับก็คือคอร์ด dominant chord คือคอร์ดที่5ใช่ไหมครับ5 7ต่างๆมันจะเป็นตัวบอกคีย์เพราะฉะนั้นตัว5 7มันจะไปที่ไหนเพราะฉะนั้นนั่นคือเรื่องของทฤษฎีนะครับเรื่องของเสียงก็จะเป็นตัวบอกว่าคีย์ต่อไปเป็นโน้ตตัวอะไร We then start to learn about chord progressions, chords one following another, and how to resolve them and how the dominant chord works. And again, we're going to play them. These are theoretical concepts, but we're going to play them. We can play them through the hands. Play them as far apart as possible. Play them in a different order. Play them arpeggio in one hand, chords in the left hand. Down. All these different things just to make sure they have a firm grasp of the shape of these chords because they will be important. We then turn over and we learn how to block and break chords. Okay, a block chord is all the chords, all the notes played at the same time. A broken chord is the notes played separately. And we find that in Mozart and in Haydn and in Beethoven and in all music really, chords are broken or blocked. And I find with all my students when they have a difficult section in the music of arpeggios, I block those chords. So they learn the hand shape. And then we start to break them down into broken chords. And this exercise is the first point where they identify what they are. เรื่องคอร์ดกับ broken chords นะครับ chords คือ block chord ใช่ไหมครับในเพลงยากๆในตำแหน่งหลายๆอย่างที่มันเป็น broken chord จะเป็น block มันจะทำให้เด็กเขาเรียนรู้ hand shape ใน position ในคอร์ดที่ยากก็ได้นะครับนั้นเอามาผสมกันระหว่าง broken chord กับ chord จะเป็นการฝึก So here's block chords. And then the same thing broken. Now my student just has the same hand shape, just playing the notes one after the other rather than all at the same time. I want them to notice this. I want them to know that chords and broken chords are the same thing, just played differently. We then get to the D scale. Okay, so they learn the D scale and they're going to do the same thing. With every scale from now until level 6, they will learn the primary chords. They will learn the chord progressions. They'll learn the dominant seventh.
we are slowly, brick by brick, building the circle of fifths. So when they get to the end of level 6, grade 5, they will know how the circle of fifths work. And I'll show you why this is important later when we do it. นี่ข้ามไปที่ scale G major นะครับแล้วก็เหมือนเดิมทุกๆคอนเซปต์ในการเปลี่ยนคีย์ใหม่เนี่ยก็จะเริ่มด้วย primary chord แล้วก็ chord progression ต่างๆสุดท้ายจะนำไปสู่เรื่องของ circle of fifths ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูว่าเมื่อจบเล่ม 6 แล้วเนี่ยทำไมมันถึงเป็นสิ่งสำคัญ And when we come to this page, you can see we started to label things tonic, subdominant, dominant. We've also given them 1, 4, 5, and we're also calling them with their chord symbols as well. These are all the different ways that music is often written. Okay, sometimes you'll just get... I used to work in a rock band, and sometimes they would just give me a sheet with chords, and I would have to make up a piano part based on just these chord symbols. So this is a skill I'm giving them at this stage. หน้า 17 นะครับก็คือการเขียนสัญลักษณ์ของคอร์ดแล้วก็จะมีชื่อ degree of scale ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ tonic dominant subdominant ต่างๆเนี่ยนะครับให้รู้จักชื่อรู้จัก Roman numeral รู้จักการใช้สัญลักษณ์โรมันซึ่งเป็นการเขียนคอร์ดในชีวิตจริงในการนำไปใช้นะครับอาจารย์เป็นนักดนตรีร็อกแบนด์บางทีให้แค่ชื่อคอร์ดให้ตัวอักษรมาเท่านั้นเราก็ต้องสามารถที่จะ improvise ได้จากเรื่องเหล่านี้ให้สอนตั้งแต่วัยเด็กๆเลย We then have this extended position, so opening the hand out to the octave. Now they need to do that for the grade 1 exam. I think in Trinity they need to do it in G as well, and maybe A minor. And in London College the same. Okay, so we open this out, and you can see that it's actually in the piece as well. So they see that it's written in the piece several times, so they should recognise it, and they realise or should realise that it's a C chord. We then turn over. And we have this page, review of all the triads that they know so far, all the chord progressions they know so far. We can put these together. This is again a parent pleaser. So we take away the music, we close the book, and we take these things, and we know we've got G, C, and D. Well, G is the tonic, C is the subdominant, and D is the dominant. So we can actually put these together as a nice little piece without the music. Extended hand at the end. Now I can get my students to do this away from the music, just at the piano on their own. And when their parents see this, oh, my child is a composer. He's playing at the piano with no music. And all these things impress on the parent that actually the child is acquiring skills, natural skills that they can then display at the piano without music. อาจารย์ก็ทำแนะนำนะครับในคอร์ดต่างๆนำมาแบบฝึกหัดไม่ต้องดูโน้ตเลยปิดหนังสือเลยนะครับปิดที่วางโน้ตเลยแล้วก็เล่นเลยนะครับพ่อแม่ก็จะรู้สึกโอ้ลูกฉันเป็นคอมโพเซอร์แล้วเนี่ยนะครับเล่นได้เลยก็จะอิมเพรสนะครับทำให้เกิดความประทับใจทำให้เขาลดความจุกจิกกับเราลงว่าลูกเขาเรียนได้สำเร็จแล้วนะครับ We then get this alpine melody, and this alpine melody builds on a skill they've already got. Remember when we did this exercise? It had this light right hand. Well, this is the same. What we don't want them to do is so again we do the same thing. We model it, and I will call it that. I will say, let's model this. This is quite difficult. Let's model it. So we learn what it should sound like. Ah, that's what it should sound like. It should sound exactly like this. What about the left hand? Very clear idea in their heads what the music should sound like, what each hand should sound like, so when they put it together they know when it's wrong. And this is the other aspect of practicing.
identifying where you've made a mistake, where it's wrong. เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ฝึกทำนองอยู่ในมือซ้ายคอร์ดอยู่ในมือขวาแล้วให้เด็กใช้วิธีฟังว่าอันไหนสำคัญนะครับนั่นก็เป็นวิธีทำให้เขาฝึกซ้อมได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับตัวที่ไม่สำคัญก็เล่นให้เบาลงตัวทำนองก็เล่นให้ชัดเจนขึ้น We then have the page where all the scales are represented, so they learn those scales, they know the fingering. We turn over and we do the F scale, the difficult one. When I teach this step by step, so the left hand, standard fingering. Right hand, 4, 4, 4. So how do we practice that? Well, the first thing I do is the first 3 notes are easy. So add the next note. Until they do that right, then add the next note. Just adding one note at a time, and if it's not correct, we don't go any further. We keep doing it until it's correct. They must practice correct. อาจารย์สอนวิธีเล่น contrary motion ใน key F major นะครับโน้ตมันนิ้วมันไม่เหมือนปกติแล้วใช่ไหมครับก็ให้ค่อยๆเพิ่มทีละโน้ตจนกว่าเด็กจะสามารถฟีลได้ไปถ้าผิดก็ให้ซ้ำอยู่ตรงนั้นจนกว่าจะถูกถึงจะต่อไปได้ Again, with F major, we do the primary triads. We learn the chord progressions. We're adding to our learning step by step. We also play a piece which is in F, and you'll notice there are chromatic scales in here. Now, chromatic scales we don't need to know till grade 2, but they're in this piece. So we're already building for a longer time span. We're already looking at more advanced techniques, even at this stage. When I played for a ballet school, I used to play for this teacher, Christina Ross she was called, and she was a remarkable teacher. The ballet school would have 30 little children, tiny little children, who had been walking maybe 2 or 3 years. So they were little children who had not long since walked, and their posture was erratic, and they would stumble. Beautiful little things, but not really didn't have a great posture. And she would slowly mould them so that they could stand correctly, they could walk, they could skip, they could dance, and I would play the piano for her. And then at the end of a period of time, they would take an exam. And I asked her, I said, do many fail? Do you have some fail the exam? And she said, never. Never had a failure. No girl or boy has ever failed. And I said, wow, no failures. How? She said, I never put a child in for an exam until I know they can pass. Because doing this is very destructive to confidence. It's also expensive for the parents. The parents have to pay for another exam. Pretty soon the parents will say, I don't want to pay for another exam. If you're not very good, we stop. So all these things are very destructive. So this teacher gave me this valuable lesson, and I remembered it. And I have never failed a student. No student has ever failed, touch wood, when I've put them in for an exam. Because they are building skills in advance of those required for that exam. And that's the key to getting the best marks. สรุปสั้นๆแล้วกันนะครับถ้าเด็กไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งสอบอาจารย์เล่าเรื่องประสบการณ์ของเด็กเรียนบัลเล่ต์ที่อังกฤษนะครับอาจารย์มีเพื่อนเป็นครูสอนบัลเล่ต์แล้วก็เด็กตัวเล็กๆ 2-3 ขวบสอบบัลเล่ต์ก็ยากนะครับใช่ไหมครับยังยืนไม่ค่อยจะเรียบร้อยท่าทางก็ยังไม่ได้แต่ทำไมเขาสอบผ่านหมดทุกคนไม่เคยเฟลเลยก็เพราะว่าคุณครูท่านนั้นบอกว่าฉันต้องแน่ใจว่าเด็กของเราจะผ่านก่อนที่จะส่งไปสอบไม่ใช่ส่งไปสอบก่อนแล้วค่อยเดาว่าจะผ่านไหมนะครับและที่สำคัญเนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างมาจากคอนเซปต์เรื่อง chromatic scale ในเล่มนี้เนี่ย chromatic มันสำหรับเด็กเกรด 2ยังไม่อยู่ในเกรด 1ก็เป็นคอนเซปต์ที่ว่าถ้าเด็กสามารถทำอะไรที่ยากขึ้นกว่าเกรดที่เรา require ที่เราจะส่งไปสอบได้นิดนึงก็จะดีนะครับเป็นการสร้างความมั่นใจให้ตัวเรากับตัวครูด้วยเพราะฉะนั้นตัวเราเป็นครูเราต้องแน่ใจว่าเด็กควรจะสอบผ่านครับ He's good, isn't he? He's good. And then we have major scales, and
all the major scales in all the ways they've got to be played for the exams, and more. Parallel as well. Parallel scales. So we're teaching them a little bit more than they need. เช่นสเกลนี่เหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้เขาให้เล่นพร้อมกัน2มือแล้วในเกรด1เราเล่นทีละมือ Then we do minor scales. Minor scales are much more interesting. And the reason minor scales are much more interesting is there's an extra interval. Augmented second. Which creates this chord. My students love this chord. Especially with octaves. So I get my advanced students to play this. There's lots of things they can do just using that chord. Beethoven, great composer Beethoven, but whenever he got into trouble, he used this chord. In all his music, this chord. Pastoral Symphony, The Storm. This chord is very useful. The diminished seventh chord, and it's in the minor scale. อาจารย์แนะนำเรื่องคอร์ดไมเนอร์นะครับก็เลยไปถึงเรื่อง diminished seventh chord เลยคอมโพเซอร์อย่างเบโธเฟนก็ใช้คอร์ดที่สร้างอารมณ์ที่เกิดจากคีย์ไมเนอร์ใช่ไหมครับ diminished seventh ก็เกิดจาก minor third ติดกันดังนั้นเนี่ยคอร์ดเหล่านี้มันเป็นคอร์ดที่สร้างให้เกิดความรู้สึกมากเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะชอบนะครับเอาไปทำเป็นวิธีเล่นต่างๆที่อาจารย์แนะนำ So then we do the same with the minor keys. The minor keys, triads, scales, all the chords that they need to know, and they learn about minor scales. We also then start to build on this with D minor, chords in A minor, chords in D minor. So they've learnt about D minor, they learn the scale in harmonic minor, and they learn the primary chords. And then we have the pages with the minor scales. So these are the minor scales they need to know for grade 1 in the ways that they need to play them. We then have some sight reading which is in the minor key. So we are covering every possible likelihood in the exam. And these tests, these sight reading tests, are harder than they would get at grade 1. แล้วสุดท้ายนะครับก่อนจบก็คือหน้า45หน้า46ที่เป็น minor scale ใช่ไหมครับก็จะครบเลย A minor กับ D minor เป็นตัวใช้สอบเกรด1ใช่ไหมครับครบเลยแล้วก็ sight reading ในหน้า46นะครับไม่มีคำสั่งแล้วนะครับไม่มีรูปแล้วมีเป็นโน้ตซึ่งอันเนี้ยยากกว่าในการสอบเกรด1อยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นการเตรียม prepare for advance อย่างที่อาจารย์สอนนะครับเตรียมล่วงหน้าก่อน We then have some new time signatures, 3/8 and 6/8. We teach them adjacently, so they're next to one another. I always play that piece. I always play that piece for them so that they get used to that rhythm. And we can do, when we're learning these time signatures, we can do our chords. Lots of fun establishing this rhythm in their heads, just doing the chords that they already know and have played 100 times before. อาจารย์สอนเรื่องจังหวะ38กับ68สอนติดกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้เด็กฟีลจังหวะแบบที่อาจารย์เล่นก็จะเป็นตัวการช่วยในเรื่องของการฟีลจังหวะ compound นะครับ We then have quaver triplets. Now, I wouldn't usually teach triplets at this stage. I think this is quite an advanced technique. But it does appear in this piece, which is on the associated board, grade 1 list for this year. So it makes sense to actually include it here, to make sure that if it comes up in an exam piece, they know what it is and they can identify it. So we teach it, and then we put the piece next to it, so they can actually play it in a piece. If they played this piece really well, I would use this as one of their exam pieces. Why not? It's the right level, it's the right key. So it also teaches them triplets. We then turn over, and now we're starting to build the last component part, which is the inversions for the broken chords.
เมื่อกี้นี้อาจารย์พูดเรื่อง quiver triplets นะครับซึ่งมันไปปรากฏอยู่ในเพลงสอบของเกรด1ในซิลลับัสนี้เลยนะครับแต่ echo เนี่ยเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้อาจจะยากกว่าตอนเกรด1แต่ว่าก็เห็นไหมครับมันก็เกิดมาได้ดังนั้นการสอนเตรียมไว้ล่วงหน้าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ So we start with the first inversion. We just put the C at the top. And then we play them. And we can play them in all the ways we've done so far. Students love doing these little exercises because it sounds so good. The trouble I have with them is slowing them down. Okay, but they love this, and as they can keep their hand shape, this is a real skill. At this level, this is an astonishing skill, but it is possible. Maybe not at that speed, but they can play it. So they learn the first inversions, and then they learn one inversion to the second. This is difficult, because they are changing their hand shape. Now, because I've been playing for years, I use 1, 2, 4, 1, 2, 5. But they would use 1, 3, 5, 1, 2, 5, 1, 3, 5, 1, 2, 5, 1, 3, 5, 1, 2, 5. So they learn the first inversion, and then they come to this piece, prelude in A minor. เมื่อกี้นี้อาจารย์สอนเรื่องสำคัญในการนำไปใช้สอบเกรด1เลยนะครับก็คือเรื่องของ inversion นี่คือการเปลี่ยนคอร์ดใช่ไหมครับ root สลับ root position กับ first inversion สลับไปสลับมานี่เป็นสกิลที่ดีนะครับเด็กๆก็น่าจะชอบ And in this prelude, it's all made of first inversions. So they're going to play nothing but first inversions for this prelude. And they play them first as chords, and they gradually arpeggiate the chords. This little wavy line arpeggiates the chords, so they get used to this. We've already done this because we've practiced the chords so much anyway, but then they get to play this piece. And it's all first inversions, through the hands. They are used to this technique. This piece they can virtually sight read, because they are used to this technique. I also tell them that music, when it rises in pitch, tends to get louder. So a soprano, for instance, when she wants to sing higher, she tends to have to sing louder. When music gets lower, it tends to get softer. Oh, not always, but it's a good rule. So I tell my students, once they've learnt this piece, that they are going to take this hand shape and they're going to improvise on it. And when they go up, they get louder. When they come down, they get softer. And hopefully, they can play whatever chord they want as long as they stay in this inversion. Hopefully, they'll play something which has some degree of expression. Getting louder, louder, softer, softer, louder, softer, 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 louder, softer, softer, louder, softer, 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 slower and softer. Okay, so they get some idea of how to put expression in music when it's not always there. Okay, it makes the music flow. หน้า 55 ที่เป็นเพลง prelude A minor เนี่ยนะครับที่อาจารย์เล่นก็คือมันเอาเรื่องคอร์ดของ first inversion มา build เป็นบล็อกเป็น arpeggio ต่างๆนะครับแล้วก็สอนเรื่อง shape ไปในตัวว่าถ้าโน้ตสูงขึ้นคอร์ดใกล้ขึ้นก็จะดังขึ้นคอร์ดโน้ตต่ำลงก็ให้เสียงเบาลงอาจจะไม่จำเป็นเสมอไปแต่ว่าเป็นคำแนะนำที่ดีให้เด็กได้ฝึกรู้จัก shape โดยธรรมชาติจากเพลง We then learn the second inversion. So the second inversion has the E at the top in C. So we learn the second inversion and we play them. Again. And then we put them all together. This hand shape, playing these broken chords without them being broken at the moment. They then play this piece, Space Shuttle Blues, and this piece has this second inversion rhythm. Now remember the train?
this is a similar rhythm. Has a nice, it's quite groovy, isn't it? It's a groove, another groove. And it's a blues piece. And once my students have learnt this, what I tell them is they can keep this going. And they can improvise. Ooh, improvise, I like that. They must use the notes from the right hand. But they can play them anywhere. In any order. So they might go. Different things, and I can play along with them and give them ideas. Sometimes I do this, I'm a bit crazy, and I'll go. They love this. How do you do this? How do you do this? It's the traffic again, isn't it? And sometimes they'll come back and they'll go. And then I'll say, can we do something else? And they go, yeah. But the important thing is they're really enjoying improvising and they have this shape. All the time while they're thinking of what to play, they keep this going. And that's the important thing. I'm getting this shape into their hands. สรุปได้สั้นๆเป็นเรื่อง improvisation นะครับถ้าจะสอนแจ๊สก็ทำให้ได้แบบนี้นะครับ Yes. Then we play all the triads together in all the keys that they need. They then play them here and they're a little bit broken. And the next page, the broken chords. All the broken chords that they need to know, but in two pieces, minor and major. We use this as a theory exercise. So I use this theory exercise and we put a circle around all the different broken chords. So I know that they know what they look like. And they know how they are played. And these two exercises can take a couple of weeks, 1 week for each. It can take some time for them to play them. But once they have them, they know the context of a broken chord, but they also know how to play it for their exam. เรื่อง broken chord นะครับเป็นเรื่องที่เด็กๆสำคัญในการนำไปสอบใช่ไหมครับก็อยู่ในคู่นี้เลยนะครับเป็นแบบฝึกหัดเล่นอันนี้ได้ก็สอบได้แน่นอนนะครับ broken chord We then finish with a couple of things that, again, I wouldn't normally teach at this level. Semiquavers, I usually leave till grade 2. But they do appear in some of the associated board pieces. So this one, the ballet, this one is quite frequently on the associated board. So we've included it in this book, and it has semiquavers in there. So they need to know how to play them. So I'm going to teach them how to play semiquavers so they have everything that they will possibly need to know for grade 1, they understand from this book. เอาละครับก็มีเรื่องคาเบต2ชั้นด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้ว semiquavers มักจะอยู่ในเกรด2ละแต่ว่าบางทีก็โผล่มาในเพลงสอบเกรด1ที่เราเห็นอย่างเช่นเพลง The Ballet เนี่ยนะครับหน้าสุดท้ายที่ก็เคยเป็นเพลงสอบเกรด1มาเหมือนกันดังนั้นก็เป็นประโยชน์ก็คุ้มค่าที่จะสอนไว้ก่อนล่วงหน้านะครับเด็กๆก็จะได้ทำได้ So we look at the theory book, and I'll just show you these pages. So everything again that's in here has a related theory page. And you can see this is chord progressions. This is semiquavers. But also at the end of this we have revision notes. This is revision for timetable, for time values and rest values, but also then we have some exercises. So we can test them. We have the same here. And we also have keys and key signatures. And we also have identifying keys and writing the sharps and flats, but also the Italian terms that they need to know. My students say, why Italian? Why do we have to learn another foreign language? And I say, well, music's romantic. And the most romantic people in the world are Italians.
We then do some music definitions. These are all the music definitions they need to know. And we do some analysis. So they get used to the idea of analysing music. Analysing music is a key skill. It saves you so much time when you learn to play a piece if you have analysed it. And then they finish with a specimen grade 1 test. On this test, I would expect them to get 90 plus. Only if they get 90 plus will I put them in for a theory exam. Because what happens with students is they get nervous. And they will get nervous in the exam, and if they get nervous, they lose marks. So one of my students that I took through using this course, he got 97 in this exam. So he got 97, and he went in for his actual theory exam, and he got 93. So he was furious. He was angry with himself. He was annoyed he'd got marks, but of course he was nervous when he took the exam. So because he was nervous taking the exam, his thinking was a little bit stressed and he didn't get all the answers right, but he still got a distinction. So I always make sure they get 90 on this final test. โอเคครับสรุปในทฤษฎีนะครับถ้าเราสอนทฤษฎีดนตรีที่แยกคลาสต่างๆเนี่ยนะครับจะเห็นว่าการเตรียมในหน้าสุดท้ายไปตั้งแต่ Note Value ไปจนจบเนี่ยมันก็คือ paper ทฤษฎีของการสอบจริงๆใช่ไหมครับเป็นข้อสอบทฤษฎีจริงๆซึ่งถ้าเราแต่ก่อนเราใช้หนังสือของ Alfred ที่เป็น level ที่ไม่ใช่เซตนี้มันจะไม่ได้มารวบรวมเป็นแบบนี้นะครับจนกระทั่งสุดท้ายก็เป็นตัวอย่างข้อสอบเลยนะครับ specimen test grade 1เป็นฟอร์แมตเดียวกันกับการทำ paper ของจริงเลยนะครับอาจารย์ก็แนะนำว่าถ้าสอนแล้วเด็กสามารถที่จะคุ้นเคยกับการทำอันนี้ได้สักอย่างลูกศิษย์อาจารย์ได้คะแนน97ฝึกอันนี้นะครับไปสอบจริงๆได้93ก็โมโหโกรธาใหญ่เพราะว่าการสอบเกิดอะไรครับบางทีก็ตื่นเต้นเครียดนะครับสมองก็ทำงานเครียดมากขึ้นบางทีก็อาจจะผิดพลาดตรงโน้นตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเตรียมตัวเหมือนกับเข้าสู่การเรียนทฤษฎีดนตรีอย่างจริงจังด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวการนำไปใช้คะแนนให้เป็นตัวเทสว่าจะสอบผ่านไหมนะครับอาจารย์พูดเสมอว่าเตรียมให้พร้อมก่อนที่จะไปสอบ Okay, so we've completed grade 1. Now, from grade 1, if you look at your chart, again, on the back of your brochure, you'll see that you can go to level 4, level 5, level 6. At the end of level 6 is this, circle of fifths. So this is how it works. This is C, G, D, A, all the way up. All the way around. Okay? It's magic. Magic circle. The history of music, of tonal music, harmonic music, can be told from this story. So Bach, for instance, Bach would go from C to G to F to G to C. That's how he used the circle. When we got to Mozart, Mozart always used a pivot chord. So he would put in a minor chord. He would do C, A, then do the dominant of G to get to G. So he used a pivot chord. Slight difference. When we get to Beethoven, Beethoven started to use, he would be in C, as in the Waldstein Sonata, and he would do his second subject in E major, here. So he's going from here to here. So he's moving, expanding. Chopin, a little bit later on, he would use enharmonic. He would use enharmonic, so he would turn his sharps into flats. So for instance, in the Raindrop Prelude, which is in D flat, it suddenly becomes C sharp minor. So he's using enharmonics to move from here to here. So he's negotiating the circle of the fifths differently. Liszt also used enharmonics. So he would use enharmonics and he would go from keys like F, hold the F, and go to D flat. So he would go from here to here. He would use an F. This is Liszt. He liked the shifting blocks. But he's still using a note, a connecting note. When we get to Vaughan Williams,
English composer in the 20th century, he does away with the connecting note. So he will go from a key like E minor to G minor, and it will sound like this. And then he might go to B major. And it has a different feeling. And he's moving around the circle of fifths, still using these block chords. So you can see how the circle of fifths has been used differently by different composers. Even composers who play in two keys, they are looking for the key which is far enough away from C, for instance. Stravinsky, he likes F sharp. So he will go all the way down here. See? They're diametrically opposed. So he will do... He was still using the circle of fifths. So he's using the circle of fifths to guide the way he writes music. That's why it's important to know it. Using the Alfred course, we built it brick by brick by brick by brick. They've learned every key, all the major keys, all the dominant sevenths. They know what dominant sevenths go with what keys. All we've got to do now is play it. We want all our theory to be applied, practical application of theory. So we're going to play it, and I'm going to teach them how to play it. Okay. Sorry about that. It's okay. แต่ว่าก็เข้าใจในที่อาจารย์เขาเล่นให้ฟังนะครับสรุปเรื่อง Circle of Fifth นิดหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่ทุกคนมีพื้นฐานทฤษฎีดนตรีอยู่แล้วนะครับ Circle of Fifth ก็คือการใช้คอร์ดในความสัมพันธ์ทั้งหมดนะครับมันไล่ไปทีละ5ใช่ไหมครับจนไปนั้นคีย์เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Circle of Fifth มันก็จะครบ12คีย์บวก Major Minor ก็เป็น24คีย์คอมโพเซอร์แต่ละคนก็ใช้ความสัมพันธ์ของการสร้างคอร์ดต่างๆให้เกิดความรู้สึกแปลกใหม่มาตั้งแต่รุ่นบาร์กนะครับ J.S. Bach ไปถึงโมซาร์ทถึงเบโธเฟนถึงโชแปงถึงลิสต์ถึง 20th century composer จนถึง Stravinsky เพราะฉะนั้นทุกคนมี flavor หรือมีกลิ่นอายของดนตรีที่ต่างกันจากการใช้คอร์ดต่างๆเหล่านี้ซึ่งอาจารย์แนะนำว่าทั้งหมดเนี่ยพอจบเกรด6จบเล่ม6ของ Alfred เนี่ยก็ควรจะเล่นคีย์ได้ทุกคีย์สรุปเนี้ยนะครับมันจะได้เข้าคีย์บอร์ดเข้ามือได้ทุกคีย์รู้จักการใช้คีย์ต่างๆให้ครบอย่างน้อยนะครับอาจารย์จะนำมาสรุปในเพลงหนึ่งซึ่งมีครบเลย This is the playable circle of fifths. So when we get to this Bach prelude, it's a point where I might discuss the circle of fifths, because it is what the well-tempered clavier was written to demonstrate. So this is that opening, and all I do, this is going anti-clockwise round the circle, so that way round. C to F to B flat to E flat. I simply add a seventh, because I know if you add a seventh to C, it becomes the dominant of F. Add a seventh to F, it becomes the dominant of B flat. So I give this exercise to my students. B flat, add a seventh, becomes E flat. A flat, add a seventh, becomes D flat. Add a seventh, becomes G flat or F sharp. Add a seventh, becomes B. Add a seventh, becomes E. Seventh becomes A. Add a seventh, becomes D. Becomes G. And we're back at C. Do you want to do that one? Yes, it's okay. อาจารย์ใช้ตัวอย่างอันนี้นะครับอาจารย์เขียนเข้ามาเพลงใช้เป็นกับหัวกันนะครับก็คือว่าแทนที่จะหมุนไปทางขวาใช่ไหมครับ Circle Fifth ก็ไปทางซ้ายแทนแล้วอาจารย์ก็เพิ่มคอร์ด7ของแต่ละคอร์ดเช่น C เป็น C7 เข้าไปส่งไปให้ F นะครับมันก็จะวนกลับไปเรื่อยๆจนครบ Once they have this, they go home. It takes a while, it takes many weeks, and we do this and we practice it. One day they come back and they play it. They now know how the circle of fifths work, and their faces, I got all the way around, back to C, all the way around the circle. It's a journey around the circle. It's a really good moment for them to celebrate how much they know.
They will be at grade 5 at this stage, grade 5, grade 6 at this stage. รอจนเขาเล่นครบทุกคีย์นะครับแล้วกลับมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มที่สุดนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าเขาจบได้ละนะเขาเล่นได้ครบทุกคีย์แล้วครับจะประมาณสักเกรด 5 เกรด 6นะครับถ้ายังเรียนอยู่ We can then go the other way around, going up, and this time we use the Mozart technique. We don't have to use this. We can just do a different chords, block chords. This is the pivot chord. Chord 1, chord 6, chord 5 in G. Chord 1, chord 6, chord 5 in D. And we go all the way around the circle that way. Minor anti-clockwise. Same thing, minor key. We establish the key, 1, 5, 1. Then we make the 1 major. We're going to go to D minor. Establish it. Make that major. We're in G minor. Establish it. G minor. Make that major. C minor. Establish it. C minor. Make that major. F minor. We can get all the way around. Now, I do these exercises myself. I still do them now. I'm always making sure that my technique and my understanding of what chord goes with what key is kept in tune. We can do minor clockwise as well. Now, minor clockwise is really quite easy. We establish the key, 5, 1, and then we treat this as 4. So we move up to B, which is the dominant. Establish it. We're in E minor. Move it up, 4, 5, we're in B minor. So there's lots of different ways we can get around the circle of fifths, and the knowledge of that will absolutely inform their playing, so they understand modulation, understand the dominance, understand the circle. อาจารย์ก็โชว์ให้เห็นหมดแล้วนะครับใน4วิธีนะครับถ้าใครไปหมุนจนครบทุกรอบได้ทุกแบบทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังก็จะได้ครบทุกอันอย่างเงี้ยนะครับเราต้องไปฝึกฝนอาจารย์ยังใช้วิธีทำแบบนี้ในการเช็คตัวเองด้วยนะครับว่าเรายังเล่นได้ทุกคอร์ดไหมนิ้วเรากับสมองเราสัมพันธ์กันไหมคอร์ดแต่ละคอร์ดมันมี relationship ต่อกันได้คล่องขึ้นหรือเปล่านะครับก็ดนตรีก็เกิดจากคอร์ดเหล่านี้แหละครับนะครับทั้ง20เสียง Doing this takes about 2 years, so it doesn't happen overnight. I do one stage at a time. The first stage often takes the longest, then the second stages take about 4 months each. So it takes about 2 years. And that's what they can practice. They can practice it at home on their own, playing through all the keys. อาจารย์ให้เวลา2 ปีนะครับไปทำให้ครบทุกรอบ We then do, I'm going to go through some graded repertoire. This is a grade 2 piece. It's on the associated board. It's by Gurlitt, Night Journey. And something about this piece I really like. I think what I like about it is it never repeats. So this phrase, this main phrase here, never actually repeats the same way. It modulates here to F, and then it comes back here in sequence and ends. Never actually repeats. That's why it's a journey. This figure here, even in this edition, 3-1, 3-1, 3-1, 4-2. I use 4-2 because the hand is much better balance. 4-2 is much better balance. 3-1, heavy thumb maybe. 4-2, nice balance. And again, think of the train. If we think of the pattern of the train, we did. Remember that one? And we did. Now we've got a different train. Something sad about this one. Minor key, isn't it? So we have a sad train. And we just add the melody to it. Modulation.
sorry. Sequence. Listen to this chord. Now this chord, the marking at that point is dim, poco, a poco. At that point. So that needs a little bit of emphasis. Now we can't make it an accent, it doesn't want to get louder, but we need to just somehow hold the tempo. It's almost as if at that point the brakes have been applied. At that point the train is going to slow down to go into the station. So at that point we've got to do something that draws the attention. And amazingly it's a discord. So it's a good opportunity to do that. So if we go back a bit to F. To the end. And those are the kind of little things that will get the extra marks. Just noticing what's going on in the music. And it's written there. It's so easy to overlook that. So easy to not notice it. Just keep playing the sequence. But it's a discord in the middle of what is normally harmonic music. So we need to do something to allude to it. So that's that piece. We move on to another one. Adelita. This was a grade 5 piece. Did you want to talk about? Yes. Yeah, sorry. Okay. เพลงเมื่อกี้นี้นะครับอาจารย์ยกตัวอย่างมันเป็นเพลงสอบเกรด2ใช่ไหมครับเป็นเพลงเลือกหรือว่าเป็นเพลงที่อยู่ในลิสต์ให้เลือกนะครับสังเกตว่าถ้าเรามองผ่านๆเล่นแบบไม่มีดีเทลเลยมันจะโมโนโทนมากดังนั้นเนี่ยในการที่จะทำให้เด็กสอบได้ distinction เนี่ยทำให้คะแนนดีๆเนี่ยเราต้องตีความในแต่ละส่วนทำอะไรได้อีกไหมอย่างเช่นนิ้ว3-1เมื่อกี้นี้มันอาจจะแข็งไปให้ลองเปลี่ยนเป็นนิ้ว4-2ใช่ไหมครับในการเล่นโน้ตคอร์ดซ้ำๆให้ทดลองหลายๆอย่างว่าเสียงของเพลงนั้นเนี่ยเพอร์ฟอร์มออกมาได้ดีขึ้นหรือเปล่าดีกว่าที่ว่าเห็นโน้ตเหมือนกันหมดหน้าตาเหมือนกันหมดเด็กก็เล่นเป็นโทนเดียวกันหมดแบบนั้นก็จะทำให้คะแนนสอบได้ไม่ดีนะครับดังนั้นในการที่จะหวังว่าให้เด็กได้คะแนนดีขึ้นกว่าที่โน้ตมันเขียนแค่นั้นมันต้อง need extra effort ใช่ไหมครับต้องการตีความที่ไพเราะมากขึ้นนะครับแล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับคอร์ดต่างๆที่เราได้ร่ำเรียนมาตรงนี้ก็นำไปใช้ในการตีความเพลงที่ทำให้สอนเด็กได้คะแนนได้ดีขึ้นนะครับตัวอย่างต่อไปเป็นเพลงเกรด5 Adelita ครับ yes Adelita. So this was a grade 5 piece. Now my students sometimes when they'd practice a piece for a long time would get bored of it and it started to sound stale like they'd practiced it a lot. So I wanted to reinvigorate these pieces. I wanted to make them fresh. So we would do some things different with the music to make them see the music or hear the music differently. อาจารย์ยกตัวอย่างเพลงนี้นะครับเด็กบางคนซ้อมเปียโนเยอะมากเหลือเกินซ้อมจนเหี่ยวละซ้อมจนเบื่อละนะครับทำยังไงถึงจะให้เขาสดชื่นขึ้นมาใหม่อาจารย์มีวิธีแนะนำนะครับ So here's the piece. Now, one of the things I tell my students is C minor, chord 2, G7, back to C minor. A lot you can do with that. Bossa Nova. Add the melody. Change the chord sequence so the chords are in a different order. Play it in the major key.
boys always go, yuck. Bit of Rachmaninoff. Bit more Rachmaninoff. And then play it in its original form. So it reinvigorates the piece for them. It brings it back to life. ไปสอบเกรด 8 เลยแล้วกันนะครับ I say that you go to grade 8 Yeah, maybe. I'm just going to talk a little bit about practicing scales. How many students like scales? Oh. Scales. I like scales. I practice them differently, and I say to my students, practice them differently. Many students just do this.มีเสียงประกอบทุกๆ scale. So I do different things. Staccato, legato. Staccato, legato. Staccato. Thirds. Rhythm. Different rhythm. Crescendo. Decrescendo. Loud left hand, quiet right hand. Loud right hand, quiet left hand. Rapid. Two against three. So many different things to challenge your students every time they play a scale. Do something different. That way they think about every scale they play. ไม่ต้องอธิบายนะครับทำให้ครบ 8 อย่างในที่ผมจดตามรับรองเลยว่าสอบผ่านแน่นอน And we have a different scale, chromatic scale, using fingers 3, 4 and 5. Not 1, 2, 3, 3, 4, 5. Chopin's chromatic scale. So from this, three, four, five, 3, 4, 5, 3, 4, 5. Octaves. 3, 4, 5, 3, 4, 5. So I teach my students 3, 4, 5, 3, 4, 5. 3 always on the black notes. Always on the black notes. 3. Crotchet. Quaver. Triplet. Semiquaver, etc. Okay, so this strengthens these fingers.
Okay? This finger is very weak because it's connected to the third finger. Okay? These are independent. Fifth finger is quite strong because it has the weight of the arm behind it. Okay? But this finger is weak. So this is nice practice. Okay? 3, 4 and 5. Chopin chromatic scale. My students all do this. chromatic scale ปกติก็ใช้1 3ใช่ไหมครับอาจารย์ให้ใช้แบบโชปังนะครับเหมือนโชปังเอทูดนะครับ3 4 5ลองเล่นดูแข็งแรงแน่นอน You have your brochure? Yeah, if you open your brochure, we have some Masterwork Classics. Yeah, John, the brochure. Can I just have a look at that one? Yeah, that's this one. Okay. Masterwork Classics. This page, you have the brochure? Yeah. เอาโบรชัวร์ขึ้นมานะครับเปิดไปหน้าตรงกลางครับ So this one, bagatelle. I got it here. Yeah. Bagatelle. Okay. นี่มาจากหนังสือ Set Masterwork Classic นะครับ So the bagatelle, melody, duet. Okay, it's not melody and accompaniment, it's a duet with a repeated note in the middle. 2 voices. So my students learn the left hand first to bring out the melody. That's the first thing they learn. And then the right hand is dropped on top of that. We might even practice like this. So they know clearly what they should be listening for, and then we just let the G rattle. This G is not important, okay, but it needs to just rattle, okay? So bagatelle. Move on. Kunao. This piece here, block chords. This is block chords. So we simply have G, So we simply block the chords, and once we've blocked the chords and we have the shape, the hand shape, we can then just play them. So the hand decides the shape. That's how I practice that piece. Just block chords all the way through, then we do the arpeggios. Trying to get to the end here. Won't do the Chopin, not enough time. We've done that one. Pocket pieces. How many times have you had a student go somewhere and somebody has said, you play the piano, play me something, and they've said, I don't have any music. And they can't play because they don't have music. We find that often in the UK, students can't play without music. So I give them a pocket piece, a piece that they can remember, that they can keep in their pocket. And whenever they go somewhere and someone asks them to play the piano, they pull this one out of their pocket because it's in their memory. Okay? So I teach them this very simple piece. เวลาเราสอนเด็กนะครับเด็ก
ฝรั่งเขาเรียก pocket pieces ใช่ไหมครับเพลงที่เล่นได้ทันทีเวลาไปโชว์ครับเด็กอังกฤษก็เล่นไม่ได้เหมือนกันต้องขอโน้ตก่อนถ้าไม่มีโน้ตก็ไม่กล้าเล่นนะครับอาจารย์ก็แนะนำว่าเนี่ยมีเพลงบางเพลงต้องใส่เข้าไปในหัวเลยนะเล่นได้ทันทีเรียกปุ๊บมาปั๊บเลยอย่างนั้นนะครับ So lesson 1 3 chords F minor B minor B flat minor and C minor lesson 1 with that rhythm That's lesson 1. Next week, they come back, they have this, they've remembered it, they have this. They learn this tune, refrain, the refrain. This is the tune that comes back over and over again. So this is what we learn. And they play it with the chords, using the chord symbols, B flat minor and F minor, just 2 chords. For a week, they learn that, just that. They come back, they've memorized it, they know how it goes. They learn this theme, theme C. Now the good thing about this theme is even though it's difficult, the theme itself is quite difficult, the left hand just plays F all the way through. We follow it with the refrain. Etc. They then learn this one, theme A, and they learn theme A dash at the same time because it's a simpler version of the same thing. This is week 4. And the difficulty here is this. It's all in F minor, but there's a C minor chord. So they learn the tune and remember the C minor chord. And after that, the refrain. To play this piece in public, all they have to remember is to play the refrain after everything else. It doesn't matter whether they play this tune or that tune or that tune. As long as in between each of the tunes, they play this refrain. Okay? Because this is a famous piece, but not that famous. So anybody listening to this piece will not really know the order of these themes. As long as the student remembers that after every theme they play the refrain, it will sound correct, okay? And this means that your student will never be stuck for something to play. They can always play this piece, okay? Now this is about grade 5, grade 6. อาจารย์ยกตัวอย่างในการทำ pocket pieces นะครับก็นำเพลงมาจากของเอริกซาตี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไปดัดแปลงนิดหน่อยนะครับให้ทุกเพลงเนี่ยมันมีทำนองย้อนอยู่ในงานไม่ว่าจะเล่นไปกี่รอบก็ให้ย้อนกลับมาตรงนี้เด็กก็จะมีความรู้สึกว่ามันฟังเป็นเพลงเพราะดีนะครับแล้วก็ไม่มีวันผิดถ้าเขาจำได้อันนี้เป็นวิธีการทำให้มีเพลงประจำตัวสักเพลงหนึ่งครับ This is another one. This piece is 2 pages long. The other one was 2 pages long as well. But look what I've done. 1 bar, 3 bars, 4, 5, 6 bars, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 bars. So I've reduced 2 pages of music to 13 bars. And I say to my students, learn this for a week. They learn this for a whole week. It's tricky. And the key to this is this goes up, down, and this goes round, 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 round. So I say to my students,
What is it you do in life where you do up, down to make something go round, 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 round? And of course, it's a bicycle. And Poulenc was born at the beginning of the 20th century, and that's when bicycles were particularly popular because they were a new invention, and all new inventions are really popular. So it was a very popular invention. And this is a bicycle. So they play this for a week. So they memorize it. It goes all the way through the piece. And then they play the first tune. This sounds like someone happy. So I always think it's like a vicar on a summer's day cycling through a village. And he cycles past an open window and there's a child practicing the piano. And of course it's Hannon. And he continues a bit further and he sees something strange happening. Maybe it's a dog in the park doing something it shouldn't be doing, but it catches his eye, but it's wrong. Whatever's happening is wrong. So he notices this, and that describes that bit, and then we come to this bit. The right hand's not doing very much, but the left hand's still pedalling. That's like going uphill, isn't it? You're still pedalling, but you're not going anywhere. And when you pedal uphill, you've also got to come downhill. Whee! Uphill again. Then back down the high street, home. Put the bicycle back in the garage. And the end of the piece. So I've given my students a story, and that helps them remember it, but it also helps them play it. Okay, it helps them be imaginative about the way they play it. Okay. นี่ก็อีกตัวอย่างนึงนะครับของพูลองนะครับเอาทำนองของเพลงของพูลองมาในพูลองเป็นศตวรรษที่ 20ใช่ไหมครับเป็นเพลงของฝรั่งเศสสมัยนั้นอาจารย์ยกตัวอย่างว่าเอาเพลงนี้มาทำเป็นเพลงจักรยานปั่นจักรยานนะครับเพราะว่าจักรยานในสมัยนั้นเป็นเขาเรียกอะไรนวัตกรรมใหม่คนชอบนะครับแล้วก็เอามาทำให้เข้าเป็นการเล่าเรื่องแล้วก็ผูกเข้ากับทำนองใดทำนองหนึ่งแล้วก็เล่นให้ได้อย่างอาจารย์นะครับ My students call it this, not this. Can we play the bicycle song? Can we play the bicycle song? เป็นมาจากเพลง Movement Perpetual นะครับแล้วกลายเป็นเพลง Bicycle Song. It's the last page. Hey! So we have a prize. So these are pieces I wrote for my students. Some of my students were very lazy, so they wouldn't do their exercises. So I wrote them pieces with exercises in. So the first piece is penguins. So I wrote a piece called Penguins. Now this student didn't like arpeggios, so there's lots of arpeggios. Didn't like chromatic scales, so I put chromatic scales in there. He had a lazy left hand, so he wouldn't use his fourth finger. So I put fourth fingers in there. I also put overlapping hands. So he had to play with overlapping hands whether he wanted to or not. And then I also put double crescendo, double chromatic scale. So here is a double chromatic scale, a semitone apart. Okay, this is very difficult. I wanted him to work harder. So he had to work harder because he liked the piece. And the piece is called Penguins. And you can see why he liked it. Penguins are not birds. They're not fish. They're penguins. They don't fly, but they swim. But they're not fish. They're birds, but they don't fly. They're in between. So it's in two keys. One is a bird key. One is a fish key. F sharp and C. And they play arpeggios. Chromatic scale.
active left hand. Later on we have overlapping. This is when the penguins huddle together. Have you seen that when they get cold in the snow and ice? And they huddle together, all the penguins. Then double chromatic scale, semitone apart. This is tricky for the fingers, very difficult. And then the piece ends. So they've done all these little technical things, but they're not thinking about the technical things, they're thinking about penguins. That's what they're concentrating on. And this is how I managed to get some technique into some of the pieces that I teach them. So we're going to give it away. We have a prize. Okay? อาจารย์ okay, let me conclude shortly for this. อาจารย์เขียนหนังสือนะครับเป็นแบบฝึกหัดชื่อ Birds เนี่ยนะครับเพราะว่ามีนักเรียนคนหนึ่งขี้เกียจซ้อมเทคนิคอาจารย์ก็เลยเอาเทคนิคที่นักเรียนขี้เกียจซ้อมทั้งหลายเนี่ยไปเขียนเป็นแบบฝึกหัดอย่างเมื่อกี้เนี่ยเพลงเพนกวินใช่ไหมครับก็มีเทคนิคต่างๆที่อาจารย์เล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแจกนะครับเป็นรางวัลโอเคครับ Okay, so Peter, you need to pick a number between 1 and 120. 1 and 120. Mm-hmm. Just one number. Yep. Just make number 5. Please. Number 5? Yes. As low as that? Yes. Okay, so it's the fifth person on the first row. It's you, madam. You are the winner. Okay. There we go. So. There we go. Do you want a picture? Yes? Okay. Let me step down. Okay, there we go. Thank you. ดีใจด้วยครับอาจารย์ Oh. One more. We may be some time. Do you want to step up? There we go. Yeah. Okay, thank you very much. ยินดีด้วยนะครับ Okay, that's me done. I'm here. Ask some questions if you want to. Thank you so much for listening to me. Thank you so much, Peter, for being a great interpreter. Thank you. I don't know what he said. I don't know if it made any sense. But he was great. Okay. Thank you very much. Thank you very much. ขอบคุณนะครับเยี่ยมเลยครับ